Аламай күн сыламынан үмүк күнү үтүө бастабыллаах киэҥ нэлэйэн сахабыт сирин олохтоохторо хас сарса да ахсын ыытыллар саҥа күн биэһини иилээн саалаҥытыахпыт Дая Барашкова. Итиэннэ Микита Янитов үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саамай эрдэһит сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэппиэр күн, чэбэр күн буолар, оттон күммүт алтынньы үһүс күнэ. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн алтынньы үһүс күнүгэр Арассыыйаҕа ОМОН күнүн бэлиэтииллэр. Онон биһиги тустаах сулууспаҕа үлэлиир, биһиги харыстыы араҥаччылыы сылдьар биһиги Ходот Хорсон буойуттарбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны биһигини харыстыы араҥаччылыы сылдьын диэн алгыс ылбытынан ыбыт. Онотон кэлбит күммүт кэрэнэри кэпсээтин, үүммүт күммүт үтүөнү үксэттин, саҥа күммүт сырдыгынан, сылааһынан толору болохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон оттон бу төлпүөммүт нүөмэр уларыйбат, эһиги сарсыардааҥы сонуннаргытын, итии-истиҥ эҕэрдэлэргитин биһиэхэҕэ суруйан ыыттаххытына үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэриэхпит. Оттон биэриибит тиһигиттэн кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахпытына, бүгүн биһиэхэҕэ буоларын да курдук интэриэһинэй ыалдьыттар, кэрэхсэнэр сюжеттар бааллар. Ол курдук Полярная звезда сурунаалга чэпчэтиилээх сурутуу тиэмэтинэн бүгүн биһиэхэ кэлэн эмиэ кэпсиэхтэрэ. Ону таҥа биһиэхэттэн Сахабыт сирин, Сахабыт дьонун элбэхтик үөрдүбүт, Сахабыт сирин аатын дорҕооннохтук ааттаппыт спортсмеммит Анастасия Диодорова күүстээх санаа бикини бэлиэтэ. Дойдутугар көмүс харбааһына буолуоҕа, ону туһунан кини бэйэтэ дьонун кытта кэлэн кэпсээн, ипсээн эмиэ сырдатан барыаҕа диэн иһитиннэрэбит. Итиэннэ Хатастааҕы Тускул култуура киинэ саҥа айар дьылын туһунан кэлэн эмиэ сырдатыаҕа. Уонна бүгүҥҥү биэриибитин биһиги ылбаҕай ырыанан, саҥа клибынан, Азия оҕолоро диэн саҥа клибынан түмүктүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэргэ бүгүн күнү эһиэхэ түнөрө түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тулустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Чэбэр күн буолар, онон сарсыардаттан чэбдиктик, үөрэ-көтө күммүтүн саҕалыаҕын диэн ыҥырабыт. Уонна үүммүт күҥҥэ күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕый? Бу туһунан билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалты чааса киин улуустарга 0, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 2 градус сылаас, күнүһүн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга сырдалты чааска 0, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү умнаһынан сырдалта чааска 0, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 0, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга күн сырдалта чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Халыман дигир улуустарыгар 6 градус тымныы, күнүһүн 1 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьааҥыга сырда 6 чааска 8 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сырда 6-га 4, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьосу куораппытыгар сырда 6 чааска 1 градус сылаас, салгын баттаһана 733 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сүгүндэҕэ 4-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 3-5 градуска тиийэ сылыйа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Үтүө күн үгүс үтүө солуннарынан толору буолуохтун диэн тураммыт, республика сүрүн солуннарын болҕойуоҕун. Үтүө сырдынан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьахтар оҕолоноругар итиэннэ онно намы кыһалҕалаах боппуруоһу дойду биллэр медиктара ырыттылар. Ийэ уонна кини оҕото доруобай буолалларыгар Судаарыстыбаҕа үгүс өрүттээх үлэ барарын доруобуйа харыстабылын миниистирэ Михаил Мурашко эттэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ахсаана улаатыахтаах диэн Мурашко эбэн эттэ. Онуоха судаарыстыба ийэ оҕо доруобуйатыгар кыһаллан сөптөөх условияны олохтуохтаах. Маны сэргэ искусственнай ньыманан дьахтар хат буоларын туһунан кэпсэттилэр. Аҕыс ый түмүгүнэн итинник медицина ураты уонна уустук көмөтүнэн 60 тыһыынча эһээхэ үөскүөн сөп диэн дакылааттаатылар. Ону таһынан оҕолонуон сөптөөх дьахтар эр киһи доруобуйатын диспансеризация көмөтүнэн бэрэбиэркэлиир буолбуттарын эттилэр. Атын судаарыстыбаҕа сокуону кэһэн туран киирэр дьону кытаанах буруйга сэмэҕэ тардар былааннаахтар. Тустаах сокуон бырайыагын Судаарыстыбаннай Дуума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Докумуон барылыгар сурулларынан, өскөтүн суут буруйдааҕынан аахтаҕына, Сокуону кэспит киһини 8 сылтан 15 сылга диэри хаайыахтарын, онно эбии 3-5 мөлүйүөн ыстыраабы төлөө диэн уурааҕы таһаарыахтарын сөп. Быйыл от аанньа үүммэккэ сорох улуустарга саҥа оттоон бүтэн эрэллэр. Ол да буоллар республика үрдүнэн уопсайа 405 тыһыынча кэриҥэ туоннаны кэбиһэн, былааны 94% толордулар. Бу туһунан анал брифиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Сахаяна Павлова иһитиннэрдэ. Маны сэргэ хаһаайыстыбалар күһүҥҥү хомуурдара эмиэ түмүктэнэн эрэр. Быйыл уопсайа 11 тыһыынча туонна бурдугу быһыахтаахтар, 71 тыһыынча туонна хортуоппуйу хостуохтаахтар. Туораахтаах культура бу сылга былаана 11 600 тонна, хортуоппуй 71 900 тонна, оҕуруот аһа 26 800 тонна. Бүгүҥҥү күҥҥэ туораахтаах культура 8500 33 тонна хомулунна, былаантан 73 бырыһыан, хортуопуй 60 тыһыынча 937 тонна хомулунна, былаантан 85 бырыһыан, оҕуруот аһа 25 тыһыынча 380 тонна хомулунна. Ол эбэтэр былаантан 95 бырыһыан хомулунна. Байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьааччыларга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көмөтүн ыытар. Үөрэх тэрилтэтэ биир идэлээхтэригэр УАЗ массыынаны ыытаары техника күлүүһүн норуот фронун актыбыыстарыгар туттарда. Университет УАЗ массыынаны бүүс-бүтүннүү өрөмүөннэппит, ону норуот фронун чилиэттэрэ Аллараа Бэстээххэ тиксэрэн тимир суолунан байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыытыахтара. Посылкалар бааллар, онно туох баана медикаменнар уонна туох акаастаабыттарын туох сеткалар иһин бартын бэлэнээтибит. Тон биһи университеппыт уже бу уже икки сыл тухары иһин элбэх көмөнү оҥордо. Хаста тонна гуманитарнай көмө, адресный көмө, дроннары, тепловизордары эгин биһи дьоннорбут хакаастарынан ылан биэрэ сылдьабыт. Оттон бу билигин бу бастакы массыынабыт улаханнык үөрэн турабыт. Оттон мин санаабар бу массыына биһи улахан бары биир кыайыыбытын чугаһатыы диэн эрэллээх. Саҥа күн саҥа саҕахтары арыйдын, тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Саха сирин ФМС-на сулуспут иһиттэригэр махтанабыт онтон күндү гражданнарбыт бүгүн күҥү тэһиэххэ тугу түстүүрүй диэн биһиэхэ сулустарбыт тугу кэпсиилэрин көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Барыга тэһэҕит Хой, Өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат. Солуута суоҕу атыыласпакка, харчыгын туһалаахха бара. Оҕус. Дьон этэрин болҕойон иһит, бэйэҥ бэйэҕин көрүнэ сырыт. Сыыһаларгын, тиийбэт өрүттэргин көннөрүнэргэ дьулус. Игирэлэр. Хамаанда дьыалата үгүс ситиһиини аҕалыа. Эйигин олус үчүгэй дьоннор тулалыы сылдьаллар эбит. Кинилэри сыаналаа. Араак. Быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада. Үгүһү-киэҥи толкуйдуу барбакка, сүрэҕиҥ туга этэрин болҕойон иһит. Таптал чааһа этэҥҥэ. Хахай, олорор сиргин уларытарга табыгастаах кэм. Сулумахтар санааҕа нооҕоллораары гыммыккыт. Кыратык тулуйа түһүҥ, аналгыт чугас баар. Кыыс, күҥҥүн эрдэттэн былааннаннаххына барытын ситиһэр кыахтааххын. Туох эрэ олус суолталаах дьыаланы оҥоро сатыыгын да, санааҕар кэмэ кэлэ илик курдук. Ол саамай сөп. Тиэтэйимэ, туох барыта бэйэтэ кэмнээх. Ыйааһын. Урут алтыһан ааспыт дьоҥҥун көрсөҥҥүн сүргэҥ көтөҕүллүүһү. Аскар-үөлгэр болҕомтоҕун уур. Доруобуйаны көрүнэргэ уолдьаспыт. Скорпион. Туох эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатаа. Бу күнтэн кынаттанан ол сатабылы түргэнник ылыныаҥ. Дьоҥҥо күскүнэн үтүө буола сатаама. Охчут. Эйиэхэ дьон-сэргэ күҥҥэ талаһар курдук тардыһыахтара. Бүгүн айбытыҥ үйэлээх буолсу. Иллэҥ бириэмэни сибиэһэй салгыҥҥа атаар. Чубуку. Бүгүн туппутуҥ тупсууһу, толкуйдаабытыҥ туолууһу, санаабытыҥ сатаныыһы. Эн күнүҥ үүммүт. Туохтан да куттаныма, чаҕыйыма. Күрүлгэн. Чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук, ол эрээри бу сыыһа санаа. Кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр. Киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур, таптыыргын биллэр. Балыктар, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэргиттэн туттун, эрэлэ суох буоллаххына букатын биэрбэтэх ордук. Үлэ чааһа этэҥҥэ, бүгүн таһаарыылаах күн буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрини көрөҕүт, тэттик хонорбутугар кирэбит ол курдук дьэ Бүлүү Илбэҥэтигэр бу курдук кэрэ көстүүнү булчут куттаах Марк Гаврильевич сиэн уола Дьулусхан. Эбэҕэ киирэн, бэккэ табыллан видеоҕа устубут. Бу видеоны булана тыһынчаннан хаас, тыһынчаннан кус, тыһынчаннан куба илэбэтинэн онтон Илбэҥэ эбэ уһуна 1 километр 105 метре 1105 километр. 1105 километр усталаах, оны кэтитэ 660 метре. Эбэҕэ чугаһаан көрдөххө, чахчы элбэх көтөр кэлэн түөлбэлээн олороро, көтө сылдьара, олоҥхо дойдутун курдук өтөрүнэн буолбатах көстүү диэн бэлиэтээбиттэр. Инники сылларга саас кэлээччилэр быйыл тоҕо эрэ күһүн кэлэлэр диэн олохтоохтор бэлиэтии көрөн суруйаллар уонна бу курдук аан сиргэ тарҕаммыт видеону көрдүгүт. Мар Николаевич сиэнигэр Дьулусхаҥҥа эмиэ биһиги махталбытын тириэрдэбит. Наһаа үчүгэй. Кырдьык дьэ, остуоруйа дойдутун курдук сөҕүмэр кэрэ көстүү буолла. Ото салгыы кэпсиир буоллахха, ааспыт нэдиэлэҕэ Мариинскай театрга киһи сөҕөр туруорута буолбут. Лебедь акробатическай драманы Гуанчжоуттан кэлбит труппа көрдөрбүт. Бу көннөрү балет эрэ буолбакка, өссө акробатикаттан, циркаттан итиэннэ аныгы үҥкүүттэн элеменнэрдээх буолан кырдьык көрөөччүлэри соһуппут. Кытай акробатическай искусствота урут да билигин да чаҕылхайынан биллэр. Көрө олорон чахчы даҕаны киһи сатаабатаҕа суох диэн санааҕа кэлэҕин дии Микиитэ хайдаҕай? Хайдаҕыттан киһи манна духовно да хайдар буоллаҕа дии балеты көрөн. Ото көрөөн трюктарын хайдахтаах курдук оҥороллоруй? Төбөтүгэр туран эрэ ити атаҕын Ыарахана эбэтчэ. тардара диэн уаа наһаа киһи соһуйар дии. Киһи сатаабатаҕа диэн суох сөттүм аны Оннук ээ. Чаҕылхай дии. Күндү бит онтон тэттик онон бут биһиэхэ салгыы өссө бааллар. Туһунан билигин көрдөрөр уонна кэпсиир буоллахха. Бу Минскэй куоракка Горькай аатынан пааркаҕа бу сутуртааҕыта ураты скамейканы устубуттар. Бу көннөрү скамейка буолбатах эбит, скамейка бэйэтэ арт-объект курдук хас эмэ хамныыр блоктартан турар. Хас биирдии блок бэйэтэ ойуулаах. Ол ойуулартан үс араас хартыынан, хартыынаны таҥыахха сөп эбит. Астык дии? Аха, бу скамейка ааптара Беларусь музыкана Евгений Половинский диэн суруйаллар. Видео ааптара оҕотун кытта хартыынаны таҥмыттар. Бастаан кыһыҥҥы пейзаж эбит, он, ону кинилэр күһүҥҥүгэ кубулуппуттар. Бу маннык курдук оттон кэрэхсэнэр, сэргэх скамейкалар бааллара наһаа үчүгэй. Оҕо төрөппүтүн кытары тэҥҥэ били таҥарыгар, бииргэ аралдьыйарыгар диэн оҥордохторо дии. Чахчытаан оттон биһиэхэ Мозаика курдук ханан көрү. Куоракка маннык биһиэхэ куруппутар маннык баа буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон Аха, маннык холобур оҕоҥ кытта тиийдин, онно били мээни көннөрө хаампаккын өссө били хартыынаны хартыынаны таҥан таһаараҕын. Түлүппэнтэн да арадьыалар буллаа оҕолор. Хачойди, Астык. Онтон күндүгэр ашлар бүттеттик оннобут манан биһиэхэ бүтэллэр. Эһиги булаттан туох эмит санаалаах, туох эмит дьиттээх ким эрэ эҕэрдэлиэххитин баҕар буоллаххытына биһиэхэ нүмербитигэр суруйалар кутун сөп 8 914 219 сүрбэкки 62 нүмергэ суруйуҥ харса хабара хуох эһиги видеоны хаартысканы үллэстэ олорун күндүгэр ашлыбыт билигин угуйук биһигинниин бииргэ булуҥ Үтүө күнүнэн Мятов Богдан, Чурапчы улууһун Бахсыр оскуолатын онус кылаас үөрэнээччитэбин. Мин темам аата «Природа и экология». Билиҥҥи кэмҥэ сирбит-уубут киттийэн, дьоннорго да, кыылларга да ыарахан кэм буолбут. Ол ону быһаараары биһиги оскуола оҕолоро мустаммыт субботниктары тэрийэн сирдэрбитин-уолларбытын ыраастаан, уулуссалары, памятниктары, бөхтөрүн хомуйан сирбитин көрүнэ сылдьабыт. Ол да буолбутун иһин Бахсы нэһилиэгин дьонноро бэйэлэрин бөхтөрүн хомуна, сирдэрин көрүнэ сылдьаллар. Кыра эрдэхтэриттэн оҕолору үөрэппиттэрэ, бөхтөрүн хомунар дьалларга уонна сирдэрин көрүнэ сылдьарга. Ол иһиттэн биһиги улаатаммыт Бахсы нэһилиэгин ыраастык көрүнэ сылдьабыт. Болҕомтоҕут иһин махтал! Үтүө күнүнэн мин аатым Гоголева Сайаана, Чурапчы улууһун Бахсы орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин темам аата «Есть такой талант». Биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин иһигэр элбэх арааннай талааннаах оҕолор бааллар. Ким эрэ ас астыырын сөбүлүүр, ким эрэ спордунан дьарыктанар, ким эрэ конкурстарга кыттарын сөбүлүүр. Онно да араас. Ол талааннарын көрдөрөннөр улахан да дьоннорго, үөрэнээччилэргэ даҕаны үчүгэй пример аҕалаллар. Холобура, хас түөрт сыл аайы ыытыллар Дьокуускай куоракка «Дети Азии» диэн международнай спортивнай оҕолор оонньуулара. Дети Азия элбэх араас спортивнай оонньуулары ыытар. Хас биирдии талааннаах оҕо бэйэтин сөбүлүүр көрүҥүн талан кыттыыны ылыан сөп. Быра быйылгы Дети Азия оонньууларыгар Анна Орловская диэн кыыс Беларусь дойдуттан кэлэн четырехкратнай чемпионка буолан барда. Уонна да элбэх араас талааннаах оҕолор Саха сирин үрдүнэн элбэхтэр, болҕомтоҕо диэн махтал. Үтүө күнүнэн мин аатым Владимирова Айыына, Чурапчы улууһун Бахсы орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин темам «Мое село». Мин төрөөбүт улааппыт дойдум Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэ буолар. Ону тэҥэ киэн туттар биир дойдулаахтарбыт Дарья Захарова, Александр Дьячковский Саарын, Уйбаан Махсылыыров буолаллар. Биһиги нэһилиэкпит умнуллубат салҕана турар традицията булгунньахтарга оскуола оҕолоро уонна учууталлара буолан арааһынай оонньуулары оонньуубут. Инникибэр төрөөбүт дойдубун сайыннарарбын баҕарабын уонна аныгы поколение оҕолоругар дойдубут историятын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Болҕомтоҕо иһин махтал. Настроениеҕа сөп түбэһэр сахалыы ырыалар подборкалара. Тулус, тулус, кый ханнык түгэннэргэ Тулус, тулус, кый күстээх санааҕын булан Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор бэс чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар сүрбэ сэттэ күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар киирэбит. Ол курдук Дьокуускай куоракка Анастасия Диодорова көтөн кэллэ. Бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кини аатынан доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнар ардыларыгар күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Бу туһунан кэлэр материалга сэргиэҕин. 20 сыл устата саха норуотун эрэ буолбакка, бүтүн аан дойдуну бэйэтин күүстээх санаатынан спортка бэриниитинэн сөхтөрбүт Арассыыйа спордун маастара, Паралимпийскай оонньуулар призердара, аан дойду хас да төгүллээх чемпионката Анастасия Диодорова төрөөбүт дойдутугар сиригэр-уотугар кэллэ. Кинини көрсүү үөрүүлээх тэрээһинигэр сырыттыбыт. Бу кэлэрбин наһаа үөрэбин. Уонна манна көссөллөрүгэр наар долгуйабын. Ол иһин улахан махтал. Уонна дьэ кэллибит. Бу буолаары турар тэрээһиннэр тустарынан кылгастык кэпсиэҥ дуо? Бу күрэхтэһии буолуохтаах. Инвалидтар пода пода киэнэ подалар оҥордулар онно бу спорду бүтэрэн уже маннык улахан күрэхтэһии оҥорор буоланнар ынырык үөрэбин уонна бу тэрийбит адаптивный спорт центрыгар улахан махтал министерство спорта эмиэ улахан махтал Алтынньы икки күнүттэн биэс күнүгэр диэри Бүтүн Арассыйатааҕы «Северная волна» күрэхтэһии ыытыллыа. Бу күрэхтэһии Анастасия Диодорова үрдүк аатыгар ананар. Тэрээһиҥҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнар Самараттан, Хабаровскай кыраайтан, Ханты-Мансийск автономнай уокуругуттан уонна Дьокуускай куораттан кыттыыны ылыахтара. Самараттан кэлэллэр, Ханты-Мансийский автономнай уокурук кэлиэхтээх, Хабаровскай крайтан кэлэллэр, онтон Уфа куораттан классификатор бырааспыт кэллэ, Москваттан классификатор бырааспыт эмиэ кэллэ. Оннонтон бу көрбүккэ курдук Настя бэйэтин тренера Татьяна Степановна эмиэ кэллэ. Инньэ гынан онтон биһи бу маннык таһымҥа биһи күрэхтэһиибитин таһаарбыппыта үрдээн диэн үөрэн турабын. Оннонтон бу бу күрэхтэһиини самое главное биһиги ылбыт хаалааччыбыт Единый календарный план диэн бар Паралимпийский комитет России ол онно киирбитэ биһиэхэ үрдээх улахан күүс буолар. Инньэ гынан биһи бу бу күрэхтэһии кылаайы ыытарга бэлэммит. Анастасия Диодорова күүстээх санаа кыайыыга дьулуур бэлиэтэ диэн эттэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Бу сыллар тухары биһиэхэ барыбытыгар бэйэтин дьоҕурунан, күүстээх санаатынан үтүө холобур буолбут киһи. Хас биирдии күрэхтэһиитин долгуйа, ыалдьа көрбүппүт. Эмиэ улахан махталы тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна хаамай аны ыарахан кэмнэрбэр эгин ыалдьаллар, иһин биир поддержкалыылларга эмиэ ынырык улахан махтал. Онно кэлин диэ. Онно аһаа күрэхтэһиигэ көрө кэлээрин күүтэбит. Анастасия Диодорова сүүрбэ сыллаах таһаарыылаах үлэтин успуорт эйгэтин түмүктүүр харбааһынын алтынньы ый үс күнүгэр Чолбон сөтүөлүүр бассейҥҥа сарсыарда уон чаастан кэлэн көрүөххүтүн сөп. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков «Саҥа күн, Дьокуускай». Үчүгэй Анастасия Диодорова баһассырда биһиэхэҕэ студиотар кэлэн ыалдьыттыаҕа, онон күндү көрөөччүлэрбит олох ханна дараатыман бу үтүө хассыарданы биһигинин тэҥҥэ бииргэ көрсүн. Салгыы Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театра биэһин төрдүс айар дьылын Джузеппе Верди Регалетта үс актлах оператынан арыйар. Бу элбэх артыыс кыттыылаах, үгүс араас көстүүлээх туруорууга бэлэмнэнии өссө былырыыҥҥаттан саҕаламмыта диэн этэллэр. Маныаха операҕа ыкса үлэлэһэр туруорааччы режиссер Михаил Панжавидзе уонна худуоһунньук Гарри Гуммель кэллилэр. Регалеттаҕа, Регалетта операҕа бэлэмнэнии хайдах бара хайдах бара хайдах бара турарын турарын кэлэр сюжеты көрөн билсиэххэ, истиэххэ, көрүөххэ. Регалетаан маҥнай Виктор Гюго «Король забавляется» пьесатынан толкуйдаммыт. Тута цензураҕа түбэһэн оруоллар уларыйан биэрбиттэр. Операны 1905 биир сыллаахха биир бастакынан Венеция олохтоохторо көрбүттэр. Дыбарыас дьонун ыалдьыттарын күллэрэр, үөрдэр, саататар Шут Регалетта партиятын народнай артыыс Александр Емельянов сэттис төгүлүн толорор. Бу иннинэ Ростов-на-Дону, Казань, Санкт-Петербург, Бишкек театрдарыгар ыллаан турар. Вообще Регалетта буллаҕына бэйэтэ урод буолар, горбун, барыта шрам, туох эбиттэн кэлбит киһи буолар. Оннуттан бу опера Опсанан таптал баар, таҥнарыы баар, уонна кырааһын баар. Бу опера бастаан суруллубутугар кырааһын диэн аттаах этэ. Туруорууга анаан-минээн улахан театр режиссера Михаил Панджавидзе кэлбитэ. Кини сүрүннээн Германия уонна Москватааҕы Эрмитаж театрдарын кытта үлэлиир Гарри Гумельга эрийэн Саха сирэ уонна Риголетто диэн баара-суоҕа икки тылынан хоту сир киин куоратыгар угуйан ылбыт. Бэйэлэрэ кэпсииллэринэн биир үлэни ханна да хатылаабаттар эбит, онон көрөөччүлэри театртан театрга көһөр испэктээк буолбакка, биирдэ уонна биир эрэ сыанаҕа анаан туруоруллубут опера күүтэр. В принципе, сам проект мы делали уже с Михаилом Александровичем, с режиссером еще весной. То есть мы макет сдали где-то в мае, в июне. И, ну, как обычно, работаешь месяц-два месяца, пока, пока все не утрясется. Потом все это выходит на сцену, утрясается дальше. Бедные мастерские сейчас получили такое задание еще, они работают, работают. Им до 5 числа точно надо будет еще день и ночь доделывать все. То, что у нас подвижные башни, то, что у нас подвижный круг, то есть оно одно в другое переходит и установка идет. В принципе, четыре больших. Спектакль декорацияларын театр худуоһунньуктара сайыны быһа оҥордулар. Уопсай көстүүнү реквизиттэр, экран, проектор ситэрэн биэриэхтэрэ. Көстүүмнэр тигиллэллэр, онтон артыыстар күннэтэ репетицияҕа оруолларын, баартыйаларын чочуйаллар. Италияҕа 16-17 үйэлэргэ буолбут Риголетто тулар гиэр көстүү алтынньы 5-6 күнүгэр Суорун Омоллоон сыанатыгар Саха сирин көрөөччүлэригэр тахсыаҕа. Юргана Егорова, Вероника Таюрская, Ньургун Старостин. Саҥа күн. Көрөөччүбүт ыыппыт истиҥ эҕэрдэтигэр киирэбит. Күндү доҕорбутун Ньурба улууһун олохтооҕун, биэһин сылы быһа тургуччу ситиһилээхтик учууталлаабыт Прокопьева Даянова Мария Ивановнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Уруй туску тылларын аныыбыт, санаа бастыҥын баҕарабыт. Аламай күн курдук мэлдьи сыдьаайа сырыт, үрүҥ күн курдук үтүө санааҥ саппаҕырбатыҥ, дьаҥ-дьаһах тумуннун, саргы дьаалы салалыннын. Бииргэ Бүлүү училищетын бүтэрбит доҕотторуҥ. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах. Хонуннар баалларын эһиги биһиги кытары үллэстэ олоруоххутун сөп. Онон биһиэхэ эмиэ истиҥ илдьиттэр кэлэллэр хаартыскалаах билигин буллаҕына ааҕан иһитиннэриэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Инэнэ Муома улууһун Соболоох нэһилиэгин норуот айымньытын дьиэтэ быйылгы Саҥа дьылга Саҥа дьылга Саҥа дьылы кырдьаҕастар саҥа сезонун кырдьаҕастар күннэрин көрсө фильм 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 диэн ретро концеринэн саҕалаатым. Манна Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы киинэлэр ырыаларын, үҥкүүлэрин, художественная самодеятельность кыттааччылара толордулар. Кинилэри көрөөччүлэр ытыс, достун, дохсун тыаһынан көрүстүлэр диэбиттэр. Бу курдук биһиэхэ бүтүн лөсөлөрүккүтүн сөп. Ха хартскалан ыппыттар дикөрө бу таҥастара олох ретро де. Киһи көрөн астынар сэригир. Тыа сиригэр дьэ олох күстүү оргуйа турара көстөр. Көрөөччүлэр бөттөн туга ыалар оҕоту хайдах уһугуннугутуй бу туһунан эмиэ үлэстиэххитин сөп. Холоро биһи буламмын хасыда түөрт чааска туран кэлбитим сөп. Эн хаска турбуккун имикиде? Хасыда ари хойту бес бес аңарга турбутум. Аа, дьэ, ото көрөөччүлэрбит хаска тураллар эбит хасыарда бу туһунан эмиэ билиэхпитин баҕарабыт. Онон сонун ол эҕэрдэнэр буолбакка күннээҕи хонуҥҥутун бэйэҕит санаатын үлэстин ыттахытынан биһиэм үөрүөхпүт көтүөхпүт. Нүкүнү көрөөччүлэрбит биһигини бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ аяқ кэминэн Анастасия Диодорова ыалдьыттыаҕа. Биһигини бииргэ болуҥ. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Саха сирин өрүстэригэр суудуна сырыытын хааччахтыыр болдьоҕу таһаардылар. Росморречфлот тэрилтэ дьаһалынан балаҕан ыйын 30 күнүгэр Бүлүү эбэҕэ устар аал сырыыта тохтообута. Алдан өрүскэ аны уон хонугунан суудуна сылдьан бүтүөҕэ. Оттон Өлүөнэҕэ алтынньы 16 күнүттэн Сиинэттэн саҕалаан Дьокуускайга диэри устар аал сырыытын тохтотуохтара. Дойду үпкэ уонна экономика сайдыытыгар министиэристибэлэрэ оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийэргэ эбии көмөнү көрөр боппуруоһу ырытыахтара. Чуолаан лааҕырдар үгүс оҕону хабан үлэлииллэрин туһугар нолуокка чэпчэтиилэри, саҥа тутуулары дьэндэтэргэ бэриллэр көмөнү ырытан көрүөхтэрэ. Ону тэҥэ харчы уган дьыаланы сайыннарыан баҕалаахтартан этиилэри истэр баҕалаахтар. Сыыппараҕа тохтуур буоллахха, оҕо уопсай ахсааныттан хүрбэ аҕыс эрэ бырыһыана лааҕырга сылдьыбыт. Ол иһиттэн тоҕуһун бырыһыана куораттан ырааппакка сынньаммытын туһунан кэпсээбит. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Чиряева байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар үтүлүк тигэн, госпитальга сытар уолаттарга барыанньа оҥорон ыытар. Ол эрэ буолбатах, аҕам саастаах биэнсийэтэ кэллэр эрэ харчынан эмиэ көмөлөһөр. 88 саастаах ытык кырдьаҕас икки хараҕынан олорчу көрбөт да буоллар, илиитин иминэн сылаас, үлэҕэ кэтэр үтүлүктэри биир дойдулаахтарыгар эмиэ тигэр. Варвара Дмитриевна байыаннай дьайыы түмүктэнэн, уолаттар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр алгыһын ыытар. Бу дэриэбинэ ыалын саҕыйаҕын тигэн, этэрбэһин тигэн, бэргэһэтин тигэн. Онно били илии үөрэнэн хаалбыт буолла. Онон таайан, били маннык буолар этэ диэн. Ото ньимиэттээхпин ол били оччолорго туттубун ньимиэппинэн онон тутаммын быһа холоон. Тигэрбэ массыынанан тигэбин. Бу да сырыыга туохтуохтара дии, таҥас көрдүөтэхтэринэ ол үтүлүк ыытыам дии. Манта сылдьар биир сулуусубалыы сылдьар уолга тиксибит этэ, махтаммыт этэ ити. Уонна оҕолорго биир эмит оҕоҕо тиксибитэ буолуо, то куһаҕаҥҥа иһээҥҥэ кэтэллэригэр диэн. Үлэһит идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарар орто анал үөрэх күнэ дойду үрдүнэн бэлиэтэннэ. Саха сирин орто үөрэҕин кыһалара аналлаах күннэригэр бөдөҥ бэстибээлгэ муһуннулар. Устудьуоннар ситиһиилэрин, бырайыактарын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр сыаллаах быыстапканы тэрийэн үлэлэттилэр. Ону сэргэ Ил Дархан гранын ылбыттары уһулуччу чорбойбут устудьуоннары чиэстээтилэр. Үчүгэй үлэһит үрдүктүк сыаналанар дииллэринии, орто үөрэҕи бүтэрбиттэр олох бары салаатыгар ситиһиилээхтик үлэлииллэрин тэрээһиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Ол курдук бу фестиваль чэрчитинэн мастер-класстар көстөллөр буолуохтара. Ол курдук манна элбэх студеннар бэйэлэрин кыахтарын уонна талааннарын көрдөрүөхтэрэ. Красная дорожка диэн былырыыҥҥыттан буолар биир тэрээһиммит буолар. Ол тэрээһиҥҥэ сүүрбэ үс сүүрбэ түөрт сыллаахха кыайбыт оҕолор, учут преподавателлэр уонна колледжтар представителлэрэ хаамыктара. Үүммүт күн ситиһинэ аҕаллын көрсүөххэ диэри. Саха сирэ ФМС-на сулуспулэһиттэригэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттарбыт кэлэтэлэн эрэллэр диэх. Ол курдук Полярная звезда суруналга чэпчэтиилээх сурутуу буола турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии сырдата кэллэ. Полярная звезда сурунаал редактора Мария Гольдерова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Мария Валерьевна бастатан туран бу Полярная звезда журнал туһунан кини историятын кылгастык билиннэр, билиннэриэн буолаарай? Так, маннык тутан көрдөрүөххэ да. Көрөргүт курдук бу урут тахса сылдьыбыт сурунаал нүөмэрэ уонна бу кэлин бэчээттэнэн тахсар сурунаалларбыт. Полярная звезда сурунаал саха бэчээт тэрилтэ иһинэн хас да сурунаал баарса. Чолбон, Далбар Хотун диэбит курдук да редакциялар бааллар, онно Полярная звезда биирдэстэрэ буолар. Полярная звезда литературнай, художественнай, общественнай уонна политическай араҥаны хабар, ол туһунан кэпсиир, сырдатар сурунаал буолар. Правительство өйөһүнэн тахсар 1956 сыллаахха бастакы нүөмэрэ тахсыбыта. Билигин буоллаҕына 68 сыл курдук буолла да бэчээттэммитэ күн сирин көрүөҕүттэн ыла нууччалыы тылынан тахсар. Тоҕо диэтэргэ биһи Саха сирбитигэр этэргэ дылы араас омуктар олороллор уонна нууччалыы тылынан суруйар, айар, тутар дьоннор эмиэ бааллар. Ону биһиги суруйааччыларбыт сахалыы литературада суруйааччыларын, нуучча тылынан суруйар автордары манна бу Полярная звезда журналга бэчээттээн таһаарабыт. Сөп бу журналга кимнээх үлэлэрэ бэчээттэнэн тахсарый? Биллэн туран урут уруккаттан да норуот суруйааччылара, хоһоонньуттар, поэзия, проза, да, араас туох баар рубрикалар бааллар. Драма, да, суруйууга холонооччулар, уонна да биллэн туран тылбаас. Биһиги аан дойдуга даҕаны, Россияҕа даҕаны сахабыт сирин суруйааччыларын сахалыы айымньылара да нууччалыы эйгэ билэллэрин курдук гына сахалыыттан нууччалыыга тылбаастаан киэҥ эйгэҕэ көрдөрөбүт, тарҕатабыт. Ыйга биирдэ таххар. Араас балаһа баар диэтибитти. Оттон ти урукку кэмҥэ чыбы билигин холобура аан ситим наһаа сайда илик кэмигэр биллэн турар бу маннык бэчээттэнэн тахсыбыт сурунааллар наһаа ото туох көдьүүстээх этилэр дии. Онтон билигин хайдаҕай? Сурутуу өттө хайдаҕай уонна дьон төһөн тириһиргиир эбитий? Эн бэйэҥ көрүүн ханаан манна хайдаҕай? Ото биллэн туран араас били туохтар бааллар, туохтар диэххэ сөбүй, кыһалҕалар да буолбатар да бириэмэ чэрчитинэн Кэмирдэбилэ. кэмирдэбилэ. Ааҕыы кумааҕынан бэчээттэнэн тахсыбыт ааҕар киһи аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Кистэл буолбатах буоллаҕа Кистэл буолбатах. Ол туһунан элбэх форумнар даҕаны, көрсүһүүлэр, правительственнай таһымҥа ырытыылар буолаллар. Ону биһиги бу суругунан суруллубут хаһан да суоруллубат бэккэ диэн бары билэбит да. Баҕар интернет ситимигэр кырдьык бэчээттэнэн элбэх материал тахсар эбит буоллаҕына, кумааҕыга тиһиллэн бэчээттэнэн тахсыбыт бу хаһан даҕаны үйэлэргэ архивка сылдьар. Биһи манна бу көрөргүтүн курдук урукку даҕаны да аан бастакы изданиеларта арыйан көрдөхпүтүнэ кимнээх бэчээттэнэн тахсыбыттара, ханнык автордар, ханнык суруйааччылар айымньылара бааллара барыта киирэ сылдьар. История кэрэһитэ буоллаҕа дии дии. Ылан көрөбүн да, тутан хабан көрүөххэ бу холобура хас сыллааҕыный? Так, ити буоллаҕына ити 91 сыллааҕы. Биир солкуобай 30 копейка эбит. Ол саҕана дии. Арай чэпчэки курдук дии. Севнотон полярный билиҥҥи ханта төһөнү холобур? Араас-араас буолара буолар аата да? Улуустан биһиги буллаҕына почтанан биллэн туран правительственнай правительство өйөбүлүнэн поддержкатынан тахсар сурунаал буоларбыт быһыытынан почтанан сурутуунан тарханабыт. Ону таһынан киоскаларга эмиэ атыланар. Сөп онотон холобур бэйэҥ эттиҥ ити кистэл буолбатах диэтиҥ дьон ахсаана аҕыйаатар диэн инники былааҥҥа бу именно цифровой өттүтүгэр көһүү былаан баар дуо? Цифровой өттүтүгэр көһүү боппуруоһун элбэхтэ туруораллар. Биллэн туран, бу биһиги сурунаалларбыт цифровойга били PDF форматынан диэххэ да көһөрүллэн иһэллэр. Онтон именно концепциябыт бу кумааҕыга бэчээттэнэн бу манна тахсар холобура худуоһунньуктары ырытыы, саҥа драмалары ырытыы, саҥа автордары, саҥа айымньылары ырытыылар, саҥа айымньылары кытта билиһиннэрээһин. Хайаан даҕаны биһиэхэ күнтэн күн, кэмтэн кэмҥэ саҥаттан саҥа талааннаах дьоннор арыллан иһэр буоллахтара дии. Ол олору сырдатыы интернет эрэ ситимигэр буолбакка, кумааҕыга, бэчээккэ ааҕар эмиэ туспа били маннык туох диэххэ сөбүй? Хайдах диэххэ сөбүй? Спэйгэлээх бэйэтэ эмиэ отон ураты буллаҕа дии. Ураты. Вот. Аха. Онтон хабан аарытын наһаа үчүгэй буллаҕа дии. Дии. Аны көрөөччүлэргэ туһаайан этиэххэ хайдах суруталларый? Сурутуу саамай түргэн уонна табыгастаах ото биллэн туран тугунан сайтынан, почта сайтынан, Почта России сайтыгар подписка почта диэн сайтка киирдэххэ, онно туохха куораты Дьокуускай куорат били рубриканан булаҕын, онно Дьокуускай куорат иһинэн республиканан да, биһи Саха сирин республикатыгар ханнык бэчээт изданиетын сурутуохха сөбө барыта испииһэк курдук маннык тахсан кэлэр. Ол испииһэк курдук тахсыбытынан көрөҥҥүт Полярная звезда да атын да сурунааллары көрөҥҥүт сыаната эмиэ онно тахсан кэлэр. Билигин ити бу бүгүҥҥү мин кэлэн олорор тугум диэххэ Сылым соругум. Сыалым соругум диэн тиэрдиэхпин баҕарабын чэпчэтиилээх сурутуу саҕаланна. Сарсыҥ күнтэн алтынньы ый төрдүс күнүттэн 14 чыһылаҕа диэри буолар. Бу чэпчэтиилээх сурутууну элбэх бу ааҕар суруйар уонна уопсайынан интириэһиргиир дьоннор туһананнар табыгастаахтык суруттараллар. Онон эмиэ Саха сирин олохтоохторо библиотекалар да тэрилтэлэр бэйэлэригэр бу чэпчэтиилээх сурутуунан туһанан хайан хаалаллар. Туһаналлар буолар. Туһанан хаалаллар. Сөп онтон ити тылбас туун диэтин хахылы тылбас хахылы аймилары нуччалы тылбастаан таһааран оттон тылбасчыттары хайдах булагати хайдах сүүмэрдиигити хайдах кинилэргэ таххагати Ото биһиги редакцияҕа үлэлиир үлэһиттэр да бары тылбаас тылбаастыыбыт кэлбит материаллары холобура барыта барыта эрэ тылбаас буотах буолла нуччалыттан нуччалыы суруллубут айымньылар эмиэ бааллар биһиэхэ республикабыт үрдүнэн литературнай түмсүүлэр да холобура мирнэйдэр ленскэйдэр нерюнгрилар элбэх элбэх автордар бааллар нуччалыы суруйар автордар кинилэр материаллара тахсаллар уонна аныгы дьон Дьокуускайда бу эҥэр олорор дьоннор нуччалыы суруйар дьоннор эмиэ элбэхтэр олортон саамай били туохтары талан ылар буоллахпыт бастыҥтан бастыҥнары редакциялыыбыт. Онтон сахалыы суруйар автордарбытын киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэрбитигэр эмиэ хоһооннору, мин холобура хоһооннору, кэпсээннэри, кылгас соҕус били маннык кээмэйдээхтэри тылбаастыыбыт. Уонна да тылбаастар эмиэ кэлэллэр. СВФУ-га тылбаас отделениета эмиэ баар. Ол онтон эмиэ биһиэхэ үлэһиттэр материал биэрэллэр. Сөп онтон холобур саҥа хаҕалаан эрэр бу хоһоонньуттар, саҥа хаҕалаан эрэр эттиҥ дии. Эмиэ конкурс быһыытынан киэбитте хайдах холобур хоһооммун бичэтэтиэхпин баҕара буоллахпына. Ото биллэн туран сүрүн редактор көрөр, төһө сөп түбэһэрин, литературнай нормаҕа төһө ааҕымтыатын да ону көрөммүт хайбыт суруйар эрэ киһи барыта бэчээттэнэр диэн буолбатах. Биллэн турар көрөргүт курдук бу сурунаал кээмэйэ наһаа халыҥ буолбатах дии. Бу манна проза холобура рубриката элбэх миэстэни уһун соҕус миэстэни баһылыыр. Онно таһынан бу юбилейдаах суруйааччылар юбилейдаах суруйааччыларын бэчээтин үлэһин кээмэйэ туох оҕус. Ону маннык кэтэһэллэр. Конкурстаах да? Уочаратын кэтэһэллэр. Биһи холобура аха хөп хорошо бэчээттиэхпит диэмит маннык материалларын хөп түбэһэр буоллаҕына, конечно, биллэн туран үөрэ-көтө бэчээттиибит. Отон суруйааччыларга эмиэ өйөбүл наада буоллаҕа. Оннук ээ. Бу маннык оту журнал айыллан таҥыллан тахсарыгар халыҥ хамаанда үлэлиир буолуохтаах аата. Хамаанда. Эдэр эдэр үлэһиттэр эмиэ бааллар. Бааллар. Ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Наһаа кэрэхсии көрөбүт бу маннык оттон хаһыат журнал баарын тухары оттон биһиги эмиэ оттон билиибит аччаабат буоллаҕа дии. Суруллубут, суруллубат дииллэринии ааҕыах, хаһыаты буоллун, журналы буоллун, кинигэни. Хайатардан Полярная звезда журналга суруттарыҥ, историяны, биһиги литературабытын ааҕын, сэркэҥ, хаҥа хоруйааччыларбытын эмиэ хайатар даҕаны сэркэҥ, хоһоон билсиҥ диэххэ. Мария Валерьевна, ситиилээх күнү махтанабыт. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит урбаан эйгэтигэр 2001 сылтан ылсан үлэтин саҕалаабыт Иван Борисов сылтан сыл саҥаны олоххо киллэрэн төҥүлү сиэдэрэй тутууларын тутууларынан, оҥоһуктарынан киэркэйэр дииллэр. Кини хаһыс төгүлүн маастардарга анаан үгүс күрэхтэри тэрийэн ыытар маска, тимиргэ, бэл диэтэр бетоҥҥа. Билигин маһынан оҥоһуллубут нэһилиэк киинигэр турар сквергэ маастардар оҥоһуктарын көрүөххэ, истиэххэ. Үтүө сардан күндү доҕоттор, биһиги Мэйэх Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр баарбыт. Уонна бу киҥи сүрдээх үчүгэй сквер бар хас даҕаны хайысханнан туспа тематикалаах астык сквер диэн этиэххэ наада буолар. Эн былаана үтүө күнэн эн бастакы күрэҕин мас оҥоһуктарынан күрэх кыттааччылар кэлэн күрэхтэстэхтэрэ дии. Уонна ол оҥоһуктарын дьэ манна эмиэ сүрүн миэстэни ылаллар. Баҕас көрдөр кэпсээ дьэ төһө элбэх үлэттэн хас үлэ манна турарый? Мин ити мас күрэҕим буоллаҕына үс үс сыл анараа өттүгэр оҥорбутум сөп. Онно буоллаҕына хүрбэччэ киһи кыттыбыта. Амыстан оҥоһуллар этэ. Күрэх маска диэн оттон элбэхтэн оҥоһуллар, ол гынан баран маны призовойдаах амыстан оҥоһуллар этэ. Ол иһин киһи бэйэ кэлбитэ. Аны буоллаҕына мин биирдии киһи биирдии оҥоһугу оҥоруохтаах диэн сыал-сорук туруорбутум сөп. Уонна били свободнай көҥүл темаҕа диэн, саха тематыгар көҥүлгэ диэн. Онон буоллаҕына оттон саҥа сахалыы ким туох төбөтүгэр баарынан этэргэ диэри сахалыы моһуоннаах диэбит курдук ол оннук үлэлээбиттэрэ. Үс күн үлэлээбиттэрэ уонна үс күн иһигэр маннык оҥоһуктары оҥорон оҥорбуттара. Онно оттон миэстэлэринэн анабыл уонна бириис ылбыттара. Үс күҥҥэ биһиэхэ ол босхо аһаан сиэн гостиница босхо олорон уонна мастер-класс игин ыытыллан оннук олорон уһанан үөрэн-көтөн били эдэр маастардар кырдьаҕастартан сүбэ ылан инструменнарын иһин көрөн оннук тарҕаспыттара. Ол кэнниттэн өссө оҥоруохайыҥ диэн эмиэ уот кыыма эһиилги дьылыгар эмиэ үөскээбитэ. Табыллар эбит диэн. Олус үчүгэй. Бу холобура Элэс Боотур диэн биһи тугу көрөбүт Таатта улууһун маастара оҥорбут. Олох хаамай оттон мин көрөрбүнэ үрдүк били маннык уонна ураты диэн этиэххэ наада буолар. Манныттан маһын иһин хайдах хайаабыккыный холобура мастан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии били оҥорууга эбэтэр туохтаҕына били туга бээлэр таалаллар этэ дуу. Маһым буллаҕына туобу оҥоһук били бэс мастан оҥоһуллар сөп. Аллара төр буллаҕына били основата диэбиккэ диэри түгэҕэр тиит маһы ылабыт. Онно буоллаҕына тыс табараларыгар биир мээрэйдээх, биир кэччиктээх мастар ылыллыбыттара. Ол гынан баран буоллаҕына кэлбиттэрин кэнниттэн били регистрацияламмыттарын кэнниттэн жеребьевка диэн талларбыппыт уонна турар сирдэрин турар сирдэрэ диэн оттон диэҥҥэ онно моһуоннаан диэн оҥотторбутум. Онон основном били барытын биир сиргэ түмэ сатаан кэнникин онтойбут сыыһа курдук этэ биир сиргэ били бэйэ-бэйэлэрин көрсө тураннар оҥороллор ордук эбит диэн иккис күрэхтэһиибитин оннук сыаллаан соруктаан оҥорбуппут. Онтон ол били бэйэлэрэ жеребьевкалаан ылаллар буолла дии мастарын. Онон буллааны претензия суох буолла. Түбэспит да түбэспит. Ол гынан баран ол ол мас син биир били размерынан игин бэйэ-бэйэтигэр хөп түбэһэр мастар этилэр. Онон өрүс үрдүттэн били ол бэстэр кэлбиттэрэ, тиитэ буоллаҕына манна олохтоох тииттэр били эргэ туох охтубут мастар кэннэрэ уопсайынан олору лаһатыыбыт буоллахпыт дии. Потому что сибиэһэй лесобилет иһин наада. Бу хас баарыча уонча диэххэ дии уону кыайбат холобура оҥоһуктар бааллар өссө скамейкалар аахпакка бу оҥоһуктартан хаамай эн маннык өрө тутар диэххэ дуу эбэтэр ордук астынар сөбүлүүр оҥоһугун тугуй ханныгый көрдөр Ото бу манна билиһи билигин били бастаабыт иккис үһүс буолбут диэн суохтар. Тоҕо диэтэргин олору мин били бэйэм атын сиргэ муһабын, мунньабын, тоҕо этэргин ол туохтар то үчүгэй оҥоһуктар буоллахтара диэбэт ону сынньанар сиргэ сирдээхпит ону билигин көрдөрүөхпүт. Онтон була бу маннык иһин биир ото киһи барытын куһаҕан диэбэт тоҕо этэргин барыта күндү буоллаҕа дии дьон оҥорбута диэн дьон оҥорбута онон бу оҥоһуктары мин били оҕо уһуйаан иннигэр бу сквербытыгар кулууппут иннигэр итирдик үллэрэн барыларыгар бу тоҕоостоох буолуо диэн онон үллэрэн барытын үллэрэн көрсүппүт. Наһаа үчүгэй бу сквергэ холбура оҕолор ити биһи ыһынньанан олорон көрөбүт нэһилиэнньэ эмиэ манна кэлэн дөрүн-дөрүннүк олорор кэлэр балааччы кэлэр манна бу дьигэ хаамыаххайын эрэ бу тугу көрөбүн дити хибэкки да кыс амма ду эбэтэр сыыһабын ду ити улахан баараҕай туох оҥоһук туту Аты бу манна барыларыгар туох иириллэр, били ким оҥорбута игин диэн. Уонна оттон бу маны били бэйэлэрэ тохтууллар. Бэйэлэрин төбөлөрүгэр киирбитинэн онон айаллар буоллаҕа дии. Фантазиялара диэбит курдук. Ол онон оҥороллор. Тэрданым курдук майгыннатар бала майгыннаттым диэххэ. Уонна үрдээх үлэ дии көр бу хас биирдии тугу кыһан оҥоро ити Мас барыта туспа. Мас, конечно, эргэрэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран иһин биир маннык туппахтыы ыраастык оннуттан кэнники иһин биир химия киирэр краскалыгын буоллаҕа дии. Только буоллаҕына масляный били органическай диэбит курдук туох арыынан соттоххуна иһин туруон сөп курдук быһыылаах. Мас аата мас буоллааччы. Ол эрэ тохолор мен ханыбын эти муус оҥоһу киин баҕата буолар бит. Муһун булаана биле аҕайах ый турама уллан хаалар онтон бу маһын иһин оттон элбэх дьон хэҥээритин ыла уоннаттан турар буллаҕа дии. Уһун үйэлээх оҕус холоро муус хаарыгыта холоотоххо дии. Оннук. Сөп. Ити курдук күндөөттөр өссө биһиги атын билигин сиргэ барабыт. Онно өссө элбэх интэриэһинэй оҥоһуктары эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Биһиги устар бөлөхпүт Төҥүлүгэ үлэлиир Мэҥэ Хаҥалас улууһугар. Ааспыт аҕам хаастаахтар күннэринэн биһиги күндү көрөөччүлэрбитин, аҕам хаастаах дьоҥҥо итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онно бу ааспыт күнүнэн, бу бэлиэ күнүнэн биһиэхэҕэ эмиэ үгүс иһитиннэрии эҕэрдэ киирбит, онну ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр аҕам саастаахтар декадаларын чэрчитинэн араас сэргэх тэрээһиннэр анал барылынан ыытылла тураллар. Ол курдук алтынньы икки күнүгэр аҕам саастаах дьоммутугар анаан аныгы төлөпүөнү сөпкө туттарга, холбуурга, араарарга уонна да атын туһалаах сүбэлэри ыларга цифровая грамотность диэн тэрээһиҥҥэ күн устата кэлбит дьоҥҥо сүбэ-ама буолла. Госуслуги портал нөҥүө араас өҥөнөн туһанарга сайабылыанньа хайдах биэриэххэ сөбүн, тус кабинетка кабинета суохтарга порталга регистрацияланан кабинет арыйдылар. Онтон уонна да араас оттон интэриэһинэй бу мастер-класстар ытыллыбыттар. Көрөргө наһаа үчүгэй. Сөп онуттан кырдьаҕастары эҕэрдэлээн эдэр ыччат бэйэтэ толкуйдаан хайдах уратытык эҕэрдэлээбит киһи диэннэр бэрт илин-кэлин төсөйтө сөйлөөдө. Онтон биһиэхэ Хаҥалас улууһуттан эҕэрдэ кэлбит. Ол курдук Хаҥалас улууһун Тиит Арыы нэһилиэгин эдэр ыччата бэҕэһээ аҕам саастаахтарга автотур уонна хаһан диэн тэрийбиттэр. Тэйиччи сытар Тумул нэһилиэгэр көрсүһүү буолла. Фотосессия, музейга сылдьыы уонна тумул аҕам саастаахтарын кытта бырааһынньыктааһын, урукку олохторун санаһыы, ырыа-тойук, оонньуу, оһуохай барыта баар. Махтал буоллун тэрийбит, кыттыбыт дьоммутугар диэн бу фурияны талар. Кырдьык наһаа үчүгэй дии. Ата кырдьаҕас аҕан саастаах дьоммутугар биһиги болҕомтобут өрүүтүн баар буолуохтаах диэн этэбит. Онон бу хайдах курдук бэрт уратытык креативнайдык толкуйдаабыттарый Хаҥалас улууһун ыччата уонна хаһан диэн авто тур оҥорбуттар уонна дьонун сэргэлэрин бу бу минньигэс астаах сандалыга ыҥыраннар эмиэ эҕэрдэлээбиттэр. Оттон төһө даҕаны дьыл-хонук аастар, саас ыллар, күндү аҕам хаастаах дьоннорбут эһиги бу эдэрдиэр чимигитин ыһыктымаан, олоххо тардыһыыгыт хаһан даҕаны уостубатын бу курдук аныгы олох тэтиминэн бу арааһынай интэриэһинэй дьиибэ дьибэлгэттэргэ, этэргэ диэри аан да ситимҥэ хайдах киирэргэ, туһанарга, сайты хайдах туһанарга үөрэнэргитин көрөр астык, эһиги маладьыастаргыт наһаа үчүгэй. Сөп онотто биһиэхэ эҕэрдэ кэлэн сытар күндү оҕобун, кыыспын Изабелла Альбертовна Альбертовнаны алтынньы үһүс күнүгэр күн сирин көрбүт күҥүнэн итии кистиник эҕэрдэ буолуохтун. Баҕарабын күн сиригэр баар бары үчүгэйи, доруобай эрэ буол, үлэҕэр ситиһиини, элбэх хаһытыы сылдьар харчыны. Эҕэрдэни кытта бырааттарыҥ, маамаҥ диэбиттэр. Эмиэрдэҕэ кыттыһабыт уонна эмиэ ыыталлар эҕэрдэ. Бырааппытын Бөкө бөһүөлэгин олохтооҕун, ыал аҕатын Айтал Карамзины аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох, доруобай буол, санаабытын сатанан истин, толкуйдаабытын туолан истин. Тумултан эбээн эдьиийдэрин бука бары аймахтарын дииллэр. Сабанаттан салгытар буоллахха дьоҕусу куораппытыгар Анастасия Диодорова көтөн кэллэ. Бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кини аатынан доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнар икки ардыларыгар күрэхтэһии ыытыллар буолуоҕа. Салгыы кэлэр сөчөтө көрүөххэйиҥ. Дьүкүндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар Сахабыт сирин элбэхтэ дорҕоноктук ааттаппыт, Сахабыт сирин дьонун сэргэтин элбэхтэ бэйэтин кыайыыларынан хотуларынан үөрдүбүт Анастасия Диодорова дойдутугар көмүс харбааһына диэн тиэмэҕэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Россия спордун үтүөлээх маастара, паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призера, аан дойду Европа чемпиона Анастасия Диодорова, Анастасия Диодоровна ийэтэ Людмила Диодорова уонна республикатааҕы дактина физическэй культура уонна спорт киинин директора Ньургун Иванов ыалдьыттылар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Хайа Анастасия, хайдаххыный туох сонун хайдах туран кэллигитий бу түһэ сырда? Сардан хай чүдүк күнү кытта турдубут. Ол иһин үөрэбит ахан бүгүн күннээх күнэ. Онно саха сиригэр кэлэммин наһаа үөрэбин. Наһаа үчүгэй. Биһи мен наһаа үөрэбит, көрө олороммут наһаа долгуйабыт. Бу Анастасия Диодорованы мин аан манныгы бу маннык чугастан көрөбүн диэххэ бу хорсун санаа күүстээх саныы бэлиэтэ буолар Анастасия бэйэтинэн онтон барыбытар даҕаны үтүө холобур диэн. Онтон дьэ харбааһыҥҥа сүрбэ сыл диэн билэбин. Сүрбэ сыл бааргын оннуттан бу көмүс харбааһынын буолар дии. Долгуйуу баар дуо? Долгуйуу баар уонна барылары ыҥырабын. Ким көрүөн баҕарары бу хүрбэ сыл устутугар баҕар ким эрэ көрбөтөҕө буолуо, телевизорынан эрэ көрбүттэрэ буолуо. Ол иһин баһаалыста кэлин уонна үчүгэйдик бары бииргэ миигин атаарахпыт. Туохтар баары олор буоллаҕа. Тиер буолбут дии. Онтон бу киттары кытта устуута бүккүн. Тагата ди. Ол туһунан сырдатаҕын да хаан ханна? Наһаа үчүгэй буолбута. Королевство Тонга диэн хир баар эбит Австралия аттытыгар. Тихий океан ханна эрэ Тихий океаҥҥа. Наһаа үчүгэй. Онно Тонга диэн заповедник. Ол онно киттар кэлэн оҕо төрүүллэр. Онно ол бириэмэлэригэр Кинилэр оҕолорун өрө көрөллөр, ол иһин спокойнай баҕайы, онно уута игин сылаас буолан, онно киттары кытта хөтөлүөххүн сөп. Аа, наһаа тириэнин дии. Киттер олотон киһини тыыппаттар эбит дии. Тыыппаттар онно наһаа үчүгэйдик сыһыанналлар. Оны бин ханаабар биһи тухары кыпкыр балыктар курдукпут буоллаадик кинилэргэ азак дьигинэн күрүдьүөстүк көрөллөр хайыыллар. Оны эйин кытта эмиэ бир кыратык интерактив курдук хайыыллар. Кэсэтэллэр. Аха, онто туох диэн уонна фридайвинг көрүҥүнэн дьарыктанаҕын дии. Аха, фридайвинг. Ити туох эмиэ билиннэр хайдаҕый? Наһаа үчүгэй бу спорту бүтэрэн бараммын иһин биир ханнык эрэ спорт активностька баар буолуохпун баҕарбытым. Ол иһин бэйэбэр фридайвинг булбутум. Фридайвинг диэн биирдэ тыыҥҥын ылаҕын уонна уоннатыгар бараҕын. Ой. Төһөнү бараргынан. Онон наһаа үчүгэй интэриэһинэй оннук туохтаргын страхтаргын игин иһин бир хайыыр үлэлиигин онно. Иһин бир туох эрэ интэриэһинэй, туох эрэ улаатахха сөп диэн миэхэ ынырга сөптөөх. Сөп онтон күндүрашылбыт биһиги буллаҕына бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн саҥа чааһа саҕалаан бараммыт хайдар даҕаны Анастасия Диодоровна кэпсэтиибитин киириэхпит уонна ийэтин уонна биһиги ытыктабыллаах убастабыллаах Ньургун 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 Валерьевич кытары кэпсэтиибитин саҕалыахпытын күндүрашылбыт Эһиги туох эмэ тыылаах буоллаххытына биһиэхэ төлөпүөммүтүгэр суруйа олоруоххутун сөп. Этэн баран аҕарыйах иннинэ көрөн баран чыпчылыйах иннинэ хайыы үйэҕэ биһиги биир чааспыт устан аһаҕыста, онтон биһиги саҥа күн биэриини салгыы ыытабыт. Онно билигин кэпсэтиибигэр тута киирэбит. Атын истибиккит курдук Анастасия наһаа киэҥ маны араас сөбүлүүр дьарыктаах, онно өссө биир өбүлүүр отун интэриэһинэн дьарыгынан голограммика болар дии. Голограммика диэн бу энергияны кытары үлэлэһэр наука диэн билэбит. Бу манна билигин бу манна бааргын дии. Билиһиннэр эрэ эмиэ. Ол онно ити ис санаа дуһан туһугар маннык развитие диэбит курдук ону бир барыта иһиттэн барар ол иһин ис санаан дууһан эмиэ улаатыахтаах бэйэн улаатыаххын баҕарар буоллаххына. Сөп. Наһаа Күнэшүлэр бит эҕэрдэлилэр Настенька маладьыас, биһиги эйигинэн киэн туттабыт, иннин хоту баран ис, эйиэхэ эрэнэбит диэбиттэр. Күнэшүлэр бит эмиэ көрөн кыттыһалараллар. Онон Анастасия саамай бу өйөбүлэ олох тыыла этэргэ тыыла Анастасия Николаевна Людмила Николаевна буолаан дии ийэтэ. Людмила Николаевна, пожалуйста, яха кириэхханы бу оҕону оҕор даҕаттан спорка били кини тугун тугун дьоҕурун дьоҕурун киһи көрөн хайдах салайан биэриэн сөбүй диэн эһиэхэ хайдах этэй? Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ били аҕабыт тустуук этэ, спорт мастера, международный класстаах спорт мастера. Ол иһин биһиги бу оҕолор төрүөхтэриттэн барыта спорт эйгэтэ кэлэр-барар хонор дьоннорбут барыта спортсменнар, барыта тустууктар, барыта боксердар. Ол иһин уонна аҕабыт бу оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн наар спортка илдьэ сылдьан оннук кинилэр с молоком матери курдук оннук впитали. Ол иһин кыратык били таптыыр дьарыктарын хайыһыннаран эрэ биэрэр этибит. Аха, онтон холобура бу Анастасия оҕо сылдьан, ото оҕо курдук били баҕар сүрэҕэлдьээн ылар дуу, эбэтэр били дьарыктан хомаарбаппын эбит диир, оннук иһин түгэннэрдээх кэмнэрдээх этэ дуо холобура. Эбэтэр олох били таптыыбын, олох харбыыбын диэн баран оннук барар этэ дуо? Настя бу спортка уони сааһыгар кэлбитэ. Ол иһин били билиҥҥи оҕолор үс үс саастарыттан, сэттэ саастарыттан били илдьэллэр дии спортка. А Настя били 13 сааһыгар кэлбит буолан били осознанно уже бу миэхэ наада диэн, мин үчүгэйдик дьарыктаннахпына результат кэлэр диэн конечно, хүрэҕэлдьиир түгэннэр эмиэ бааллар этэ, но туох спорт киһини наһаа дисциплиналыыр, ол иһин хайаан даҕаны биир даҕаны дьарыгы билигин эргэ маннык ежедневниктары көрдөхпүтүнэ күн аайы биир да дьарыгы көтүппэккэ барытыгар сылдьан оннук дьарыктаммыта. Кини улаханнык сүрэҕэлдьээбэт этэ. Кини сүрэҕэлдьээтэҕинэ мин давай бардыбыт диибин, мин сүрэҕэлдьээтэхпинэ Настя давай бардыбыт диэн оннук бэйэ-бэйэбитин маннык тэннии сырыттыбыт. Наһаа үчүгэй. Сөп, Ньургун Валерьевич Анастасия аатынан Харбаһаҥҥа күрэх ыытыллыахтаах. Ол туһунан. Бэһэ команда бу бары кэллилэр. Хабаровскай кыраайтан кэллилэр, Ханты-Мансийский автономный округ кэллэ, Самарский кыраайтан кэллилэр. Ону таһынан ити кыттааччылар. Ону таһынан бочуоттаах ыдьыттабыт Паралимпийский комитеттан кэллилэр. Бу Анастасия Паралимпийскай сборныйга аһарта. Россия сборныйга үрбэх ылыдьар. Онно Улеймлана Паралимпийский комитет эмиэ поддержкалаан кэллилэр. Ону таһынан булааны Уфаттан уонна Москваттан мунна классификатор бырастык диэн кэлэллэр. Онно кинилэр били здоровьена хааччахтаах спортсменнары кинилэр маны кластерын көрөн тэннээн биэриэхтээхтэр. Ону бүгүн сарсыардаттан то күрэхтэһиибит хааланар. Участниктар бу ахсаана 67 буолла. Бүгүн сарсыарда туругунан сарсыарда уонтан биһи күрэхтэһиибитин үлэлээхтик арыйыахпыт. Онон то блин Настя эппитин курдук эмиэ то көмүс аплыпыт эмиэ онно буолуохтаах. Онтон ти ыдьытта барыларын эмиэ кэтэһэбит. Кэлэн көрөн, биэ оҕолорбут эмиэ кытталлар. Саха сирин сүүмэрдиибит хамаандата эмиэ баарында кыттыаҕа. Филипп Карачевичтигэр туһулаан этиэххэ, ханна хастан? Сарсыарда уон чаастан ити Чолбон Харбыр бассейҥа бары кэлэннэр онно көрүөхтэрин надо уже уже Уонна көмүс харбааһына эмиэ хастан? Көмүс харбааһына буоллаҕына ити аммаста уонтан онтон били бурустройдаан туран бараҕа дилээн иннэ онтон сүүрбэччэ мүнүүтэ уон үһүббааҕы тэйин уже халанар буолан тугун. Сөп. Онтон бу күрэхпитин биһиэхэ сыл аайы оҥорорго эмиэ онтон бу бу билигин кэлбит үрдүк хололоох ыалдьыттарбытын кытта эмиэ тотуруса сылдьабыт. Онно бу Россия календарынан планы киллэрэммит сыл аайы оҥоруохпутун баҕарабыт бу турниры. Наһаа үчүгэй, ону да күүтэбит. Онуттан бүттүүн хайрын олохтоохторо, Дьокуускай олохтоохторо эмиэ кэтэһэллэри кэтэһэр буолтаахтар. Оттон Анастасия, бу эмиэ харбааһын да көрүҥүнэн буолбакка, оттон спортка, спордунан дьарыктаныан баҕалаах эдэр дьоҥҥо ыччакка бэйэн тугу сүбэлээҥ этиэҥ этэй? Спордунан дьарыктанын иһин биир спорт диэн олох олоххо өлбөҕү биэрэр. Онно ынырык энергиялаах буолаҕын, сыаллаах буолаҕын, ол иһин барытыгар көмөлөһөр спордунан дьарыктанар. Биһиэхэ манна түлүппүммүт аһара элбэх туох хурук кэлэриттэн хараара гынна Барытын Астина эҕэрдиллэр, эҕэрдэ киэн туттабыт эйигинэн таптыыбыт дииллэр, кытаат дииллэр. Хаха сирин дьоно барыта эрэнэр эбит. Онтон инники былааҥҥыттан үлэстиэҥ буоллаҕай? Да билигин бэйэбин көрдүү сатыыбын, игин раз үлэҕэ киирэн, боруобалаан бэйэбэр сөптөөх тугу гынарбынан. Сөп, оннуттан хаама чугас киһиттэн ийэҕиттэн итилэһэ арабын. Оҕону иитиигэ сүбэҥ амаҥ диэххэ. Оҕону иитэргэ оттон хаамай улахан оруолу бу төрөппүттэрэ оонньууллар. Онон оҕолоргутун Төһө кыалларынан бириэмэҕитин били харыстаабакка илдьэ сылдьан туох баар мин Настяны ырыаҕа да анньа сатаабытым, үҥкүүгэ да уруһуйга анньа сатаабытым уонна той ити спорду буламмыт оннук сырыттахпыт дии. Ону олох кыра оҕо эрдэҕинэ, били спортка оҕо кэллэҕинэ төрөппүттэргэ улахан оруоллаах. Сорохтор били үлэбититтэн кыайан барбаппыт, кэлбэппит диэн оҕолору били тренировка таскайдыырга бириэмэ булбаттар. Ол иһин били элбэх бириэмэни ууран серьезнайдык хайаан отто уонна оҕо чэбдик буоларыгар хин биир тугунан эрэ дьарыктаныахтаах. Онон оҕолоргутун спортка, профессиональнай спортка да буолбатар, бу чэгиэн-чэбдик буолалларыгар хайаан даҕаны биэриэххэ наада. Оны төрөппүт бэйэтэ эмиэ оттон бэйэтин көрүнэ, дьарыктана сылдьар буолуохтаах уораһата дии. Биһи дьиэ кэргэн эмиэ спортивнай дьиэ кэргэн. Биһи дьиэ кэргэн. Холобур баар буоллаҕа дии. Мин Настяны кытта сылдьан ото туоха бассейҥҥа сылдьан харбааччыбын. А так бу Настяны кытта сылдьан тэҥҥэ онно-манна барытыгар парашют буола парашютунан туох между ущельями хаамарга онно гин барытыгар хаамабын онно та хайаан да 10 000 хардыыны оҥоруохтаахпын диэн мин оннук эмиэ оннук оҥостаһатыыбын. Олох билэ этэргилери көмүс ийэ. Дьи оҕотун барытыгар өйөөн, өйдөөн оттон дьиэ кэргэн. Онтон бу ааҕан бэйэбин да ыйыталлар сөп. Аха. Анастасиянан Саха сирэ барыта киэн туттар диэн көрөөччүбүт суруйар. Ийэтигэр сүгүрүйэбин диэбиттэр уонна Чолбонтон быһа эфир көстүө дуо диэн ыйыталлар. Бу күн бүгүн Чолбонтон быһа эфир кылбат, просто эти близоохтарынан арах суос ситимнэринэн онно барыаҕа биир онтон блин оны кыра онто кыра билимин антугайбыт там близоплыппыт потому что били күрэхпит онто уже хааланан барыта этэҥҥэ бүтүөн наада буолла Сөп махтанабыт сытаанаттан кыайыылар хотуулар кэлэ турдуннар диэн Онон Настя биһиги атын эйгэҕэ эмиэ көрүөхпүт истиэхпит турдаҕа Мин эмиэ ити бу бачча өр сылларга биһиэхэ бу Настяны кыыспыт, оҕобут диэннэр бары ыалдьыбыт, били туох баар күрэхтэһиитин барытын көрөн, ол олорго улахан махталы тириэрдэбин. Махтанабыт. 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 Күндү көрөөччүлэрбит билигин сонуннары көрүөххүн истиэххэйиҥ. Үтүө сырдынан эфирге сонуннары көрөҕүт. Дьахтар оҕолоноругар итиэннэ онно намы кыһалҕалаах боппуруоһу дойду биллэр медиктара ырыттылар. Ийэ уонна кини оҕото доруобай буолалларыгар судаарыстыбаҕа үгүс өрүттээх үлэ барарын доруобуйа харыстабылын министрэ Михаил Мурашко эттэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ахсаана улаатыахтаах диэн Мурашко эбэн эттэ. Онуоха судаарыстыба ийэ оҕо доруобуйатыгар кыһаллан сөптөөх условияны олохтуохтаах. Маны сэргэ искусственнай ньыманан дьахтар хат буоларын туһунан кэпсэттилэр. Аҕыс ый түмүгүнэн итинник медицина ураты уонна уустук көмөтүнэн 60 000 эһээхэ үөскүөн сөп диэн дакылааттаатылар. Ону таһынан оҕолонуон сөптөөх дьахтар эр киһи доруобуйатын диспансеризация көмөтүнэн бэрэбиэркэлиир буолбуттарын эттилэр. Атын судаарыстыбаҕа сокуону кэһэн туран киирэр дьону кытаанах буруйга-сэмэҕэ тардар былааннаахтар. Тустаах сокуон бырайыагын Судаарыстыбаннай Дуума көрүүтүгэр киллэрдилэр. Докумуон барылыгар сурулларынан, өскөтүн суут буруйдааҕынан аахтаҕына, сокуону кэспит киһини 8 сылтан 15 сылга диэри хаайыахтарын, онно эбии 305 мөлүйүөн ыстыраабы төлөө диэн уурааҕы таһаарыахтарын сөп. Быйыл от аанньа үүммэккэ сорох улуустарга саҥа оттоон бүтэн эрэллэр. Ол да буоллар республика үрдүнэн уопсайа 405 тыһыынча кэриҥэ туоннаны кэбиһэн, былааны 94% толордулар. Бу туһунан анал брифиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Сахаяна Павлова иһитиннэрдэ. Маны сэргэ хаһаайыстыбалар күһүҥҥү хомуурдара эмиэ түмүктэнэн эрэр. Быйыл уопсайа 11 тыһыынча туонна бурдугу быһыахтаахтар, 71 тыһыынча туонна хортуоппуйу хостуохтаахтар. Туораахтаах культура бу сылга былаана 11 600 тонна, хортуопуй 71 900 тонна, оҕуруот аһа 26 800 тонна. Бүгүҥҥү күҥҥэ туораахтаах культура 8533 тонна хомулунна, былаантан 73%, хортуопуй 60 937 тонна хомулунна, былаантан 85%, оҕуруот аһа 25 380 тонна хомулунна. Ол эбэтэр былаантан 95% хомулунна. Байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьааччыларга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көмөтүн ыытар. Үөрэх тэрилтэтэ биир идэлээхтэригэр УАЗ массыынаны ыытаары техника күлүүһүн норуот фронун актыбыыстарыгар туттарда. Университет УАЗ массыынаны бүүс-бүтүннүү өрөмүөннэппит, ону норуот фронун чилиэттэрэ Аллараа Бэстээххэ тиксэрэн тимир суолунан байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыытыахтара. Посылкалар бааллар, онно туох баана медикаменнар уонна туох ыкаастаабыттарын туох сеткалар иһин бартын бэлэнээтибит. Тон биһи университеппыт уже бу уже икки сыл тухары иһин элбэх көмөнү оҥордо. Хаста тонна гуманитарнай көмө, адресный көмө, дроннары, тепловизордары эгин биһи дьоннорбут хакаастарынан ылан биэрэ сылдьабыт. Оттон бу билигин бу бастакы массыынабытын эбит, улаханнык үөрэн турабыт. Оттон миэхэ наҕар бу массыына биһи улахан бары биир кыайыыбытын чугаһатыы диэн эрэллээх. Саҥа күн саҥа саҕахтары арыйдын, тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин. Эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү көрөөччүлэрбит үүммүт саҥа чааска күн дьыл туругун кытары билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, Хинасыдал чааска киин устарга 0, күнүһүн 4 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ 2 градус сылаас, күн 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылаас, сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан хасадалта чааска 1 градус сылаас, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа, Өлүөнэ ылын тардыытынан 0, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сырдалтаҕа 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Халыман дьигит улуустарыгар сырдалта чааска 6 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 8 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулар арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох чосу куораппытыгар сырдалта чааска 1 градус сылаас, салгын баттаһана 733 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хоҕуруулуу арҕааттан күндэҕэ 4-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 3-5 градуска тиийэ сылыйыа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит үмү күнгү тэһиэхэ түөнөр түстээтин кэрэнэр кэрэһилээтин диэн тураммыт билигин билигин хаамыы туһунан кылгас сюжет көрөн аахпыт ол курдук Сардана Худагизова сюжетын көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ. Күн аайы сибиэһэй салгыҥҥа хаамыы киһи этэ-сиинэ чэгиэн туруктаах буоларын ситиһэр. Спорт саала, спорка туттуллар тэрил, кыах, талаан ирдэммэт. Ыл да, хаамп. Сарсыарда үлэҕэ, үөрэххэ хааман барыы киһи доруобуйатыгар дьайыыта үчүгэй эрэ өрүттэрдээх. Сибиэһэй салгыҥҥа хаампыт киһи күн устата сэниэлээх сылдьар диэн учуонайдар чинчийии түмүгүнэн дакаастаан тураллар. Сарсыардатын хаамыы киһи сүргэтин көтөҕөр, долгуйууну аһардар, сылааны таһаарар. Маныаха эбии ыйааһын түһэриитигэр улахан суолталаах. Күҥҥэ баара-суоҕа 30 эрэ мүнүүтэ хаамтахха 105 калорийы быраҕыахха сөп. Күн аайы хаамар киһи атаҕын былчыҥнара сайдаллар. Онуоха өссө халдьаайылаах, түһүүлээх-тахсыылаах сирдэринэн хаамыы туһата үгүс буоларын умнума. Сибиэһэй салгыҥҥа хаамар киһи күн устата толкуйдуур дьоҕура түргэтиир. Аҕам саастаахтар икки ардыларыгар ыытыллыбыт чинчийии түмүгүнэн, күн аайы сибиэһэй салгыҥҥа хаамар киһи хамсаммат киһитээҕэр өйүн-мэйиитин үлэтэ ордук сытыыта дакаастаммыт. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыбыт киһи айар дьоҕура сайдар. Сарсыардааҥҥы хаамыы киһи кытаанахтык утуйарыгар көмөлөһөр. Доруобуйа бөҕөргөтүүгэ күҥҥэ 8 тыһыынчаттан 10 тыһыынчаҕа диэри хардыыны киһи бэйэтигэр табыгастаах тэтимигинэн хаамара ордук. Күн аайы хаамар киһи ыарыыга ылларбат, дьаҥ-дьаһах тумнан ааһар. Ол аата хаамыы хаан эргиирин, тымыр, сүрэх үлэтин тупсарар. Хаамыы көрүҥнэрэ араастардаах. Бастатан туран көннөрү дьаарбайар хаамыы. Хас биирдии киһи хаамар бэйэтэ туспа тэтимнээх. Бу тэтиминэн киһи сынньаммакка эрэ төһө баҕарар уһуну хаамыан сөп. Көннөрү хаамыыттан ураты доруобуйа тупсарар хаамыы диэн баар. Бу хаамыыга киһи тус тэтимин уонна барыахтаах уһунун сорук оҥостон хаамар. Ардыгар маннык хаамыыны уустугурдуохха сөп. Холобур, ыарахан ыйааһыннаах сүгэһэрдээх барыахха сөп. Кэнники сылларга саамай аатырбыт скандинавскай хаамыы үгүс сэҥээриини ылар. Скандинавскай хаамыы сүрэх, сүһүөх, хаан баттааһына киһи ис органнарын үлэтэ тупсарыгар олус туһалаах. Хаамыы үтүө өрүтэ үгүс. Хаамыы ким баҕарар кыайар олус судургу көрүҥ. Элбэхтэ уонна уһуннук хаамыҥ, олоххут сорҕото оҥостуҥ, доруобуйаҕытын тупсарыҥ, чэгиэн буолуҥ! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар ыалдьыттар тохтоло суох кэлэ тураллар диэххэ, ол курдук Хатастааҕы Тускул култуура киинин саҥа айар дьылын тула кэпсэтиигэ биһиэхэ кыттыахтара Хатастааҕы норуодунай театр режиссера, Саха Республикатын култууратын туйгуна Быйаҥнаах Ичээнэ Баай кыыһа, Тускул култуура киинин звукорежиссера, Саха Республикатын култууратын туйгуна Парасковья Егорова уонна Тускул култуура киинин туруорааччы худуоһунньуга Зоя Баишева үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ата ичээнэттэн саҕалыахха. Наһаа үчүгэй сахалыы ааттаах эбиккин. Онна бу саҥа дьэ айар дьылгыт хайдах саҕаланна, туох онуннааххыт? Биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ бу сезоммутун арыйбыппыт. Ол курдук ол сезоммутугар аан бастаан творческай коллективтарбыт, түмсүүлэрбит шествие курдук хаампыттара. Биһиги народный театр бу холобур оонньообут араас образтарбытын таҥнаммыт, саптаммыт инники күөҥҥэ тахсан шествияны хаҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн клубка киирэммит концертпытын саҕалаатахпыт дии. Ол курдук биһиги быйылгы сезоммут арыллыытыгар хаҥаттан хаҥа нүөмэрдэрбитин киллэрэ сатаатыбыт. Инньэ гынан көрөөччү олус сөбүлээтэ хаҥаттан хаҥа нүөмэрдэр буолла. Дьэ холобур народный театр икки хаҥа сыаҥкан туруоран көрдөрдүбүт. Саҥа ырыалар, былырыын иһиллибэтэх холобур ырыалары да уонна хаҥа үҥкүүлэри бартан хаҥаттан хаҥаны көрдөрө сатаатыбыт. Ол көрөөччүлэрбит астыннылар. Сэргэхтик хаалаатыгыт. Сэргэхтик саҕалаатыгыт. Дьон ити тиэмпэнэн барар булахати. Оннук аха, оннук. Аха, онтон Прасковья Прокопьевнаттан ыйытыахха бу Хатаска саҥа коллективка киирбит киһи буолаҕын дии. Үтүө сарданын күндү көрөөччүлэр, онно ведущийдар, то саҥа коллективка киирэммин үөрүүм үгүс диэхпин баарабын, бу 1 августа киирэммин үчүгэй баайдык үлэлии хамсыы дьабын. Бэйэм сүүрбэ сыл стажтаахпын, звукооператор. Ол онон холобура Мин звукооператорбын, миим хаста үлэҕэ үлэ көрдөнөбүн, хатаска көһөммүн үлэ көрдөнөр этим, ону киирэммин үчүгэй үлэлии-хамсыы сылдьабын. Тускул хатас кулууп киинигэр киирэн бараммын олох соһуйдум. Олох оргуйан олороллор эбит. Аха, олох этте онча формированиялаахтар эбит, олох киһи бөҕөтө, олох киирии хаамыы бөҕөтө. Бэйэм киирэн бараммын хадьар тыган кэллим. Сеп, хадьар умуллан сылдьыбытым, онтон тыган кэллим, оннуттан бу 10 сыл устата оскуолаҕа үлэлээммин оҕолору гитараҕа, укулелеҕа үөрэтэммин, бу формированиены мин манна арыйыахпын сөп эбит диэммин, үөрэтиэхпин сөп эбит диэммин, гитара уонна улахан дьоҥҥо гитара уонна кыра оҕолорго укулеле арыйдым. Ол кружокпут биһиэнэ буор босхо буолар. Оннуттан билигин пока аҕыйах киһини ыламмын туохтаатым аҕыйахтыы онтон кэлин буоллаҕына бу хатас дьоно олох гитаралыахтарын наһаа баҕараллар эбит уопсайынан. Өлбөх баай киһи уртараары гыммыта, ону кыратык маннык бастакы арыйыым диэммин кыратык кыччатан биэрдим. Но онтон инники улаатыннарыам, өлбөх киһини ылыам диэммин оттон хатаска кэлэҥҥит гитараҕа, укулелеҕа үөрэниҥ диэн ыҥырабын. Саҥа кэлэҥҥин кэлбит үлэһит оттон дьэ идеяларынан бу толкуйдарынан тыга сылдьар эбит Онтон Зоя бу айар дьылга хатас олохтоохторун, дьылсык олохтоохторун туох саҥа күүтэрий? Олус элбэх саҥаны, саҥа идеялар бааллар биһи культура киинибитигэр. Ол курдук араас мероприятиялары толкуйдаан, айаан быйыл түмсүүлэрбит өссө эбилиннилэр. Ол курдук дэгэрэҥ түмсүүтэ үлэтин олус күүстээхтик саҕалаата. Саҕалаабыта былырыын ыттан иллэр алтын этэ да. Николай Васильевич Протасов биһиэхэ кэлэн дэгэрэҥ өттүгэр улахан үлэни ыытар. Ол курдук хаста иитиллээччитэ ырыаһыта бу сылга олоҥхо ыһыаҕар холобур миэстэлэһэн бастакы миэстэлэри ылан. Олус үрдүктүк үрдүк өдөрүүнүк өдөрлөр. Онтон Хатастааҕы народнай театр артыыстара бу норуоттан тахсыбыт норуот артыыстара буолаллар дии. Аны бу дьэ кинилэри хайдах сүүмэрдээн ылаҕыт уонна эбэтэр бэйэҕит бу эн дьоҕурдааххын эбитэ биһиэхэ кэл диэҥҥит ону бэйэҕит ыҥыраҕыт. Инники кэмнэргэ бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсан кэлэллэр этэ һэп. Холобур бу кыыс наһаа дьарыктаныан баҕарар. Оччо дьарыктаныан баҕарар бу миэхэ кэллин, мин көрүөм истиэм, онно ылыам диэн дьэ үксүн манык сүүмэрдээһин курдук буолбат. Баҕалаах киһини ыла сатыыбыт һэп. Онтон быйыл буолан социальный ситиминэн маннык реклама курдук ыытаммыт артыыстар кэлэҥҥит баһаас манна дьэ народный театрга дьарыктаныҥ диэн реклама курдук ыытаб. Инники кэмнэргэ оннук реклама буолбат этэ холобур биһиэхэ. Онуттан Тускул культура киинигэр быйыл хыл аайы буолар битва режиссеров диэн күрэхтээхпит театральнай. Онно холобур быйыл Дмитрий Федосеевич Наумов драматург Самалык быыбар диэн спектаклин туруоран народный театрдар күөн көрсүөхтээхпит. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт, ону таһынан өссө биир хаҥа спектакль, ото били хаха киһитэ күөһүн эрдэ өрүммэт диэн өс хоһооно баар, ол гынан баран билин ону кэпсиэх кэпсээн гыныахпын баҕарбаппын, ол гынан өссө биир спектакль туруораары бэлэмнэнээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сөп, онтон лааҕыр тэрийбит Бу хайын кинофабрика диэн, ити уруккуттан баҕарар баҕа санаабыт этэ. Кинофабрика диэн лааҕыр тэрийбиппит. Онно балаана оҕолор сүүмэрдээн ыламмыт сахалыы бэйэм икки сыл анараа түтүгэр хуруйбут сценарийбын чочуйан таһааран Айыы уола Айсен диэн киинэни устубуппут. Онно хата бу биһиэхэ хаһааҥҥа кэлбит үлэһиппит олус сатыыр эбит бу киинэ устуутун. Монтааһын да сатыыр эбит, музыкатын да наһаа үчүгэй, били музыка учуутала буолан музыкатын эмиэ наһаа үчүгүйдүк нууччалыы эттэххэ чувствуйдаан, үчүгэй аттаран, монтажтаан туруорда. Онтон бу Зоя Ивановна ол атын оҕолор устар кэммитигэр бу оҕолору кытары арааһынай актерскай трениннары ыытан бары үһүөн көмөлөөн бу лааҕырбытын ыыттыбыт. Онтон бу Айыы уола Айсен диэн киинэбитин НВК-ҕа эмиэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Түгэннэн туһанан диэн. Түгэннэн туһанан. Чигидеттон Хатаска мин бу Хатас сэлиэнэтигэр биир бэйэм бу кэрспэндьэм буолан тураммын элбэхтэ тиийэн турардаахпын тускул култуура киинигэр элбэхтик ыалдьыттаабытым уонна дьэ бу Хатас олохтоохторо наһаа талааннаахтарын ааһан олох наһаа айымньылаахтар уонна олоххо көхтөөхтөр диэн көрөбүн. Оннук Олох бары кэриэтэ дии. Оннук бары кэриэтэ оннуктар диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, бу хас биирдии айымньылаах маннык айымньылаах киһи диэххэ да творческай киһи нууччалыы ол үлэтигэр хаҥаттан хаҥаны киллэриэхтээх диэн холобурда Михаил Литвак психолог баар дии. Киһи дьоллоох олоҕу олоруон баҕарар буоллаҕына, аан бастаан бэйэтигэр сыһыана, чугас дьонугар сыһыана уонна тулалыыр дьонугар сыһыана, ону таһынан үлэтигэр саҥаттан саҥаны киллэриэхтээх. Ол чааһыгар биһи үлэһиттэрбит наһаа айымньылаахтар, үлэлэригэр хаҥаттан хаҥаны киллэрэ сатыыр маннык үчүгэй баай хаачыстыбалаахтар бары. Ол иһин биһи үлэбит тахсыылаах диэхпин баҕарабын. Холобур, ким эрэ хаҥаны киллэрэр буоллаҕына, ону хайыннаран, чочуйан, эбэн, сабан, тупсаран диэн холобурда. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйөһөн баччааҥҥалы үлэлээн хамсаан кэллэхпит дии. Онтон бу дьэ булаары турар туох булаары турарый? Бу алтынньы 19 күнүгэр 14 сыл анараа түтүгэр ийэбинээн бииргэ диэн проегы токкуйдаабытым. Онутан бу коллегаларым эмиэ өйөөн, өйдөөн, тэҥҥэ үлэлэһэн, бу бырайыакпытыгар ийэлэр оҕолорун кытары бииргэ буоллуннар. Аныгы үйэҕэ ийэ оҕотун кытта буолара аҕыйах кэм дибат да холобур. Үлэтиттэн кэллэҕинэ ити олох аҕыйах кэм. Ол иһин ийэтин кытары өссө өр бириэмэ бииргэ сырыттын диэбит курдук бу токкуйдаммыта уонна ийэлэр бу манна оҕолорун кытта ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр, араас талааннарын көрдөрөллөр, ону-маны оҥороллор, астыыллар. Бу кэм оҕоҕо умнуллубаттык астын диэн. Сөп олдьуттарбытыгар махтанабыт. Айымньылаах үлэни, түбүктээх үлэни уонна таһаарыылаах дьыаланы. Махтал. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү билигин кылгас тохтобул кэннэ биһиги эмиэ биэриибитин салгыытыахпыт. Биһигинниин бииргэ булуҥ. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Саха сирин өрүстэригэр суудуна сырыытын хааччахтыыр болдьоҕу таһаардылар. Росморречфлот тэрилтэ дьаһалынан балаҕан ыйын 30 күнүгэр Бүлүү эбэҕэ устар аал сырыыта тохтообута. Алдан өрүскэ аны уон хонугунан суудуна сылдьан бүтүөҕэ. Оттон Өлүөнэҕэ алтынньы 16 күнүттэн Сиинэттэн саҕалаан Дьокуускайга диэри устар аал сырыытын тохтотуохтара. Дойду үпкэ уонна экономика сайдыытыгар министиэристибэлэрэ оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийэргэ эбии көмөнү көрөр боппуруоһу ырытыахтара. Чуолаан лааҕырдар үгүс оҕону хабан үлэлииллэрин туһугар нолуокка чэпчэтиилэри, саҥа тутуулары дьэндэтэргэ бэриллэр көмөнү ырытан көрүөхтэрэ. Ону тэҥэ харчы уган дьыаланы сайыннарыан баҕалаахтартан этиилэри истэр баҕалаахтар. Сыыппараҕа тохтуур буоллахха, оҕо уопсай ахсааныттан хүрбэ аҕыс эрэ бырыһыана лааҕырга сылдьыбыт. Ол иһиттэн тоҕуһун бырыһыана куораттан ырааппакка сынньаммытын туһунан кэпсээбит. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Чиряева байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар үтүлүк тигэн, госпитальга сытар уолаттарга барыанньа оҥорон ыытар. Ол эрэ буолбатах, аҕам саастаах биэнсийэтэ кэллэр эрэ харчынан эмиэ көмөлөһөр. 88 саастаах ытык кырдьаҕас икки хараҕынан олорчу көрбөт да буоллар, илиитин иминэн сылаас, үлэҕэ кэтэр үтүлүктэри биир дойдулаахтарыгар эмиэ тигэр. Варвара Дмитриевна байыаннай дьайыы түмүктэнэн, уолаттар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр алгыһын ыытар. Бу дэриэбинэ ыалын саҕыйаҕын тигэн, этэрбэһин тигэн, бэргэһэтин тигэн. Онно били илии үөрэнэн хаалбыт буолла. Онон таайан, били маннык буолар этэ диэн. Оттон ньимиэттээхпин ол били оччолорго туттубун ньимиэппинэн онон тутаммын быһа холоон. Тигэрбэ массыынанан тигэбин. Бу да сырыыга туохтуохтара дии, таҥас көрдүөтэхтэринэ ол үтүлүк ыытыам дии. Манта сылдьар биир сулуусубалы сылдьар уолга тиксибит этэ, махтаммыт этэ ити. Уонна оҕолорго биир эмит оҕоҕо тиксибитэ буолуо, то куһаҕаҥҥа иһээҥҥэ кэтэллэригэр диэн. Үлэһит идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарар орто анал үөрэх күнэ дойду үрдүнэн бэлиэтэннэ. Саха сирин орто үөрэҕин кыһалара аналлаах күннэригэр бөдөҥ бэстибээлгэ муһуннулар. Устудьуоннар ситиһиилэрин, бырайыактарын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр сыаллаах быыстапканы тэрийэн үлэлэттилэр. Ону сэргэ Ил Дархан гранын ылбыттары уһулуччу чорбойбут устудьуоннары чиэстээтилэр. Үчүгэй үлэһит үрдүктүк сыаналанар дииллэринии, орто үөрэҕи бүтэрбиттэр олох бары салаатыгар ситиһиилээхтик үлэлииллэрин тэрээһиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Ол курдук бу фестиваль чэрчитинэн мастер-класстар көстөллөр буолуохтара. Ол курдук манна элбэх студеннар бэйэлэрин кыахтарын уонна талааннарын көрдөрүөхтэрэ. Красная дорожка диэн былырыыҥҥыттан буолар биир тэрээһиммит буолар. Ол тэрээһиҥҥэ сүүрбэ үс сүүрбэ түөрт сыллаахха кыайбыт оҕолор, учут преподавателлэр уонна колледжтар представителлэрэ хаамыахтара. Үүммүт күн ситиһинэ аҕаллын көрсүөххэ диэри. Айанньыттар төйдөөн көрбүккүт боло Төҥүлү сэлиэнньэтигэр үрдээх үчүгэй кафелар баалар, онно ол кафелар иннилэригэр араас эгэлгэ хоҥтордаах сквер дьэндэйбитэ боотуртааҕыта салгыы кэлэр материалга билсиэҕин, көрүөҕүн. Үтүө сардан күндү доҕоттор, биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр баарбыт. Уонна бу киҥи сүрдээх үчүгэй сквер бар хас даҕаны хайысханнан туспа тематикалаах астык сквер диэн этиэххэ наада буолар. Эн былаана үтүө күнэн эн бастакы күрэҕин мас оҥоһуктарынан күрэх кыттааччылар кэлэн күрэхтэстэхтэрэ дии. Уонна ол оҥоһуктарын дьэ манна эмиэ сүрүн миэстэни ылаллар. Баҕас көддөр кэпсээ, дьэ төһө элбэх үлэттэн хас үлэ манна турарый? Мин ити мас күрэҕим буоллаҕына үс Үс сыл анараа өттүгэр оҥорбутум сөп. Онно буоллаҕына сүүрбэччэ киһи кыттыбыта. Амыстан оҥоһуллар этэ. Күрэх маска диэн оттон элбэхтэн оҥоһуллар, ол гынан баран маны призовойдаах амыстан оҥоһуллар этэ. Ол иһин киһи бөҕө кэлбитэ. Аны буоллаҕына мин биирдии киһи биирдии оҥоһугу оҥоруохтаах диэн сыал-сорук туруорбутум сөп. Уонна били свободнай көҥүл темаҕа диэн, саха тематыгар көҥүлгэ диэн Онон буоллаҕына атын саҥа сахалыы ким туох төбөтүгэр баарынан этэргэ диэри сахалыы моһуоннаах диэбит курдук ол оннук. үлэлээбиттэрэ. Үс күн үлэлээбиттэрэ уонна үс күн иһигэр маннык оҥоһуктары оҥорон оҥорбуттара. Онно миэстэлэринэн анабыл уонна бириис ылбыттара. Үс күҥҥэ биһиэхэ ол босхо аһаан сиэн гостиница босхо олорон уонна мастер-класс игин ыытыллан оннук олорон уһанан үөрэн-көтөн били эдэр маастардар кырдьаҕастартан сүбэ ылан инструменнарын иһин көрөн оннук тарҕаспыттара. Ол кэнниттэн өссө оҥоруохайыҥ диэн эмиэ уот кыыма эһиилги дьылыгар эмиэ үөскээбитэ. Табыллар эбит диэн. Олус үчүгэй. Бу холобура Элэс Боотур диэн биһи тугу көрөбүт Таатта улууһун маастара оҥорбут. Олох хаамай оттон мин көрөрбүнэ үрдүк били маннык уонна ураты диэн этиэххэ наада буолар. Манныттан маһын иһин хайдах хайаабыккыный холобура мастан эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии били оҥорууга эбэтэр туохтаҕына били туга бээлэр таалаллар этэ дуу. Маһын буллаҕына туобу оҥоһук били бэс мастан оҥоһуллар сөп. Аллара төр буллаҕына били основата диэбиккэ диэри түгэҕэр тиит маһы ылабыт. Онно буоллаҕына тыс табараларыгар биир мээрэйдээх, биир кэччиктээх мастар ылыллыбыттара. Ол гынан баран буоллаҕына кэлбиттэрин кэнниттэн били регистрацияламмыттарын кэнниттэн жеребьевка диэн талларбыппыт уонна турар сирдэрин турар сирдэрэ диэн оттон диэҥҥэ онно моһуоннаан диэн оҥотторбутум. Онон основном били барытын биир сиргэ түмэ сатаан кэнникин онтойбут сыыһа курдук этэ биир сиргэ били бэйэ-бэйэлэрин көрсө тураннар оҥороллор ордук эбит диэн иккис сыры күрэхтэһиибитин оннук сыаллаан соруктаан оҥорбуппут. Онтон ол били бэйэлэрэ жеребьевкалаан ылаллар буолла дии мастарын. Онон буллааны претензия суох буолла. Түбэспит да түбэспит. Ол гынан баран ол ол мас син биир били размерынан игин бэйэ-бэйэтигэр хөп түбэһэр мастар этилэр. Онон өрүс үрдүттэн били ол бэстэр кэлбиттэрэ. Тиитэ буоллаҕына манна олохтоох тииттэр били эргэ туох охтубут мастар кэннэрэ уопсайынан олору лаһатыыбыт буоллахпыт дии. Потому что сибиэһэй лесобилет иһин наада. Бу хас баарыча уонча диэххэ дии уону кыайбат холобура оҥоһуктар бааллар өссө скамейкалар аахпакка бу оҥоһуктартан хаамай эн маннык өрө тутар диэххэ дуу эбэтэр ордук астынар сөбүлүүр оҥоһугун тугуй ханныгый көрдөр Ото бу манна билиһи билигин били бастаабыт иккис үһүс буолбут диэн суохтар. Тоҕо диэтэргин олору мин били бэйэм атын сиргэ муһабын, мунньабын. Тоҕо диэтэргин ол туохтар үчүгэй оҥоһуктар буоллахтара диэбэт ону сынньанар сиргэ сирдээхпит ону билигин көрдөрүөхпүт. Онтон була бу маннык иһин биир ото киһи барытын куһаҕан диэбэт тоҕо тергин барыта күндү буоллаҕа дии дьон оҥорбута диэн дьон оҥорбута онон бу оҥоһуктары мин били оҕо уһуйаан иннигэр бу сквербытыгар кулууппут иннигэр итирдик үллэрэн барыларыгар бу тоҕоостоох буолуо диэн онон үллэрэн барытын үллэрэн көрсүппүт. Наһаа үчүгэй бу сквергэ холбура оҕолор ити биһи ынньанан олорон көрөбүт, нэһилиэнньэ эмиэ манна кэлэн дөрүн-дөрүннүк олорор кэлэр балааччы кэлэр манна бу дьигэ хаамыаххайыҥ эрэ бу тугу көрөбүн дити хибэкки да кыыс Амма ду эбэтэр сыыһабын ду ити улахан баараҕай туох оҥоһук туту. Аты бу манна барыларыгар туох иириллэр били ким оҥорбута игин диэн уонна оттон бу маны били бэйэлэрэ тохтууллар бэйэлэрин төбөлөрүгэр киирбитинэн онон айаллар буоллаҕа дии фантазиялара диэбит курдук ол онон оҥороллор Тэрданым курдук майгыннатар бала майгыннаттым диэххэ уонна үрдээх үлэ дии көр бу хас биирдии тугу кыһан оҥоро ити мас барыта туспа Мас, конечно, эргэрэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран иһин биир маннык туппахтыы ыраастык оннуттан кэнники иһин биир химия киирэр краскалыгын буоллаҕа дии. Только буоллаҕына масляный били органическай диэбит курдук туох арыынан соттоххуна иһин туруон сөп курдук быһыылаах. Мас аата мас буоллааччы. Ол эрэ холоро мен ханыбын эти муус оҥоһу киин баҕата буолар бит. Мууһун булаана биле аҕайах ый турама ууллан хаалар онтон бу маһын иһин оттон элбэх дьон хэҥээритин ыла уоннаттан турар буллаҕа дии. Уһун үйэлээх оҕус холоро муус хаарыгыта холоотоххо дии. Оннук. Сөп. Ити курдук күндө оттор өссө биһиги атын билигин сиргэ барабыт. Онно өссө элбэх интэриэһинэй оҥоһуктары эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Биһиги устар бөлөхпүт Төҥүлүгэ үлэлиир Мэҥэ Хаҥалас улууһугар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥкү мүт биһиэхэ туох буоларый, хайдах былаанныыбытый диэн ыйыталаах буоллаххытына, гороскоп ылсабыт тугу билэллэрин көрүөххэйиҥ. Хой, өйү-санааны сааһыланарга, саҥаны билэргэ-көрөргө ордук үчүгэй күн. Үлэҕэ-хамнаска соччо ыксыыр сатаммат. Солуута суоҕу атыыласпакка, харчыгын туһалаахха бара. Оҕус, дьон этэрин болҕойон иһит, бэйэҥ бэйэҕин көрүнэ сырыт. Сыыһаларгын, тиийбэт өрүттэргин көннөрүнэргэ дьулус. Игирэлэр, Хамаанда дьыалата үгүс ситиһиини аҕалыа, эйигин олус үчүгэй дьоннор тулалыы сылдьаллар эбит, кинилэри сыаналаа. Араак, быһаарыныы ылынарга түргэн-тарҕан буолуохха наада, үгүһү-киэҥи толкуйдуу барбакка, сүрэҕиҥ туга этэрин болҕойон иһит, таптал чааһа этэҥҥэ. Хахай, олорор сиргин уларытарга табыгастаах кэм, сулумахтар санааҕа ноҕоллораары гыммыккыт, кыратык тулуйа түһүҥ, аналгыт чугас баар. Кыыс, Күҥҥүн эрдэттэн былааннаннаххына барытын ситиһэр кыахтааххын. Туох эрэ олус суолталаах дьыаланы оҥоро сатыыгын да, санааҕар кэмэ кэлэ илик курдук. Ол саамай сөп, тиэтэйимэ, туох барыта бэйэтэ кэмнээх. Ыйааһын. Урут алтыһан ааспыт дьоҥҥун көрсөҥҥүн сүргэҥ көтөҕүллүүһү. Аскар-үөлгэр болҕомтоҕун уур. Доруобуйаны көрүнэргэ уолдьаспыт. Скорпион. Туох эрэ саҥа сатабылы баһылыы сатаа. Бу күнтэн кынаттанан ол сатабылы түргэнник ылыныаҥ. Дьоҥҥо күскүнэн үтүө буола сатаама. Охчут. Эйиэхэ дьон-сэргэ күҥҥэ талаһар курдук тардыһыахтара. Бүгүн айбытыҥ үйэлээх буолсу. Иллэҥ бириэмэни сибиэһи салгыҥҥа атаар. Чубуку. Бүгүн туппутуҥ тупсууһу, толкуйдаабытыҥ туолууһу, санаабытыҥ сатаныыһы. Эн күнүҥ үүммүт. Туохтан да куттаныма, чаҕыйыма. Күрүлгэн. Чугас киһиҥ эйигин өйдөөбөт курдук, ол эрээри бу сыыһа санаа. Кини эйигин кимнээҕэр үчүгэйдик билэр уонна өйдүүр. Киниэхэ бэйэҥ болҕомтоҕун уур, таптыыргын биллэр. Балыктар, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэргиттэн туттун, эрэлэ суох буоллаххына букатын биэрбэтэх ордук. Үлэ чааһа этэҥҥэ, бүгүн таһаарыылаах күн буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ итиэннэ истиҥ эҕэрдэлэр кэлэн сыталлар. Ол курдук үтүөһэ сыарданан Уус Алдан бэйэтигэр олорор күндү балтыбын Алексеева Лукерия Ивановнаны юбилейгынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллоох доруобай олоҕу, үлэҕэр ситиһиилэри барыта этэҥҥэ буоллун эдьиийиҥ Дьокуускайтан Надежда Романовна диэбиттэр. Ити курдук биһиэхэ истиҥ илдьиттэргитин ыыталар уккутун сөп 8914 279 22 62 нүмергэ суруйалар. Өссө эҕэрдээҕин иһитинэрэбин. Ол курдук үтүө күн буоллун диэн суруйаллар Чурапчы Кытаанаҕыттан төрүттээх күндү балтыбытын Ульяна Павловнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итии истиҥ Эҕэрдэ! Доруобай буол, туппутун тубустун, санаабытын сатаннын, оҕолорун, сиэннэрин ситиһиилэринэн үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт дииллэр. Тапталлаах сэгэргинээн Сашалыын сүүс сүүскүтүттэн өйөнсөн уһуннук олороргутугар таптыыбыт, сыллыыбыт, хотуттан, соҕурууттан бары аймахтарын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ кылгас тохтобул кэнниттэн Азия оҕолоро диэн саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Онно ол клип тула үлэлэспит дьон биһиэхэ кэлэннэр ыалдьыттыахтара, айар-тутар үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Сайын бары Азия оҕолорун сэргээбиппит, үлэлээбиппит. Онон бу үлэ түмүгүнэн үрдээх үчүгэй клип таҥыллан таҕыста. Бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит уонна ото клибы сүрэхтиэхпит буоллаҕа дии. Күндүлэшнэбил биһигини бииргэ булун уйук. Күндү көрөөччүлэрбит устуудьуйабытыгар ыалдьыттарбытын биһиги уруйдуу айхаллыы үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук Азия оҕолоро диэн саҥа клип тула үлэлэспит дьон биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Ол курдук Саха Республикатын уонна духовнай Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтин геокультурнай сайдыы институтун генеральнай директора солбуйааччыта, Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньуулар культурнай программатын салайааччыта Сардана Брызгалова уонна Провойс ырыа студиятын салайааччыта Станислав Олесов ыалдьыттыыллар үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бу сайын оттон бары Азия оҕолорун дьэһэргээбиппит наһаа үрдүк таһымҥа ыытыллыбыта. Дьэ үгүс киһи, үгүс оҕо бу хахабыт сирин бары муннугуттан кыттыны ылбыттара. Дьол техралаах, түбүктээх үлэ бу наһаа үчүгэй клип буолан арааһата таҕыста быһалаах ти билиһиннэриэх. Оттон дьиҥэр буоллаҕына элбэх материал бар буоллаҕа дии. Бу Азия оҕолоро оонньуулара культурнай да программата, спортивнай да өттүтэ олус элбэх киэҥ эйгэни хабан, киһи бөҕөтө сылдьан, онно бу куоракка эмиэ Уонча күн тухары күн аайы араас тэрээһиннэр буолбуттара, оҕо бөҕөтө кыттыбыта, Тержингиза болусатыгар igen аха күн аайы хасырдыттан киэһэҥҥилэр концерт ыытыллыбыта. Уопсай культурнай программаҕа 4 тыһыынча кэриҥэ киһи кыттыбыта, онтон 3 тыһыынчата оҕолор этэ. Онуттан бу туох халлаах хоруктаах клип оҥордубутуй диэн, дьиҥэр бу ырыа 2016 сыллаахха ааспыт оонньууларга оһоруллубут ырыа буолар. Ону буоллаҕына биһиги бу Азия оҕолоро дойдутугар уонча сыл буолуман төнүннэҕэ дии. Онно хайдах эрэ туох баар били эппиккэ диэри оҥоһуллубут кылааппытын, музыка өттүнэн, үҥкүү өттүнэн барытын мунньахатаабыппыт. Ырыа бөҕөтө хоруллан кэллэҕэ диэти ыллар тухары. Ону барытын көрдөрө сатаабыппыт, онуттан араас программаларга эмиэ уган биэрдэхпит дии. Ону бу ырыа булан хайда эрэ киһи били санаатын көтөҕөр, ону билин олох туга ааспакка сылдьар этэ билим. Аранжировката конечно тупсаран биэрбиттэрэ билигин. Ол гынан баран хайда эрэ үчүгэй баайдык дьэ били күүскэ ылланыахтаах. Именно оҕолор киирэн биэрэннэр бу Провойс ансамбл халайааччылара быһагыммаккалар оҕо бөҕөтө мунньаннар уонна бу тута Азия оонньууларын хабыллытын кэнтэн сразу уһулбуппут. Уонна дохсун холобура территориятыгар спортивнай объектарга, туохха стадиоҥҥа уонна паркаларга да культура паркатыгар Дьокуускай куоракка уонна Үрдэл паркаҕа эмиэ диэн устубуппут. Онно тиэмит оҕолорбутун эбиэттэтэн айманыы бөҕөтө. Олорго түллүрү хама олу. Ону холобура бу халайааччылар эмиэ бээлэрэ этэллэр биир күн иһигэр мунньан кээбиһэбит, оны барытын устабыт диэн. Онтон аны солистардаахпыт, онту кэлэрбит биир эрэ буолбатах. Түөттэр-биэстэр буоллаа дии. Кинилэр эмиэ бээлэрэ туспа былааннаах, графиктаах дьоннор, олор эмиэ мунньаммыт барытын аттаран олус түргэнник устан кэбиспиппит. Ол иһин эмиэ ото бу тэрилтэ халайааччыларыгар, эмиэ ансамблларбыт халайааччыларыгар Майя Петровнаҕа улахан махталбытын тириэрдэбит биһааппытыттан. Онуттан оҕолор өйдөрүгэр, дьон өйүгэр санаатыгар эмиэ маннык хаалар буолаайы. Холобур, спорт көстөр, арыллыыбыт көстөр, хабыллыыбыт көстөр, барыта барытын ылһатаатыбыт. Ол хаҕан уһулуут материаллары клипка таҥаллан киирдэхтэрэ дии. Таҥаллан киирэн. Онон үгүс бу хабистеригэр биллэр ырыаһыттар ыйын кыттыын ылбыттара дии. Хаһыалар даҕаны. Хаһыалар даҕаны манна боланы уолаттар олус үчүгэйдик тута били түөрт солист была Фиеста, Фил, Саша Лукин уонна Пансаш кыттыбыттар толороллор буоллаҕа дии. Уонна кинилэр бэйэлэрин толорор өттүлэрин тылларын бэйэлэрэ хоруйдахтара дии. Аранжировканы эмиэ оттон эмиэ элбэх киһи оҥорбута. Театрга барыта тахсыаҕа. Барытын олох хас биирдии үлэлээбит бу музыка оҥоһутугар, клип оҥоһутугар үлэспит дьоннору барыларын оҕолор ааттарын им барытын киллэрбиппит. Онон хайдах били барыта ырылыччы көстө сылдьар ким хайдах үлэлэспитэ, онуттан туох сыһыаннааҕа диэбит курдук. Ата Провой студия туһунан истиэххэ Станиславтан баһаста кэпсээрэ. Бу студияны биһиги кэргэммин кытта эппитин курдук Майя Петровнаны кытта 2015 сыллаахха арыйбыппыт. Онтон ыла бу бачаҥ илдьэбит. А так бу бу конкретно туохха Дети Азии туохха улахан маннык клип оҥорорго ыллыырга бырыан ыллыырга биһиги сайын лааҕыр оҥорбут. Ол лааҕырга кэлбит оҕолору үөрэтэн Итиннэ улахан аҥаардара вообще сахалыы билбэт оҕолор бааллар этэ. Олорго үлэлэһэн маннык сахалыы тыллаах ырыаны үөрэтэн бу ырыаны үөрэппиппит оннуттан бу запись оҥорон диэбит курдук. Оҕолорго төрөлүр төһө ыарахан эбиттэн хатыгын? Вообще оҕолор кытта уруккуттан үлэлиибин. Кэргэним да үлэлиир уруккуттан. Интреней. Оҕо маннык туох кини эйигиттэн тугу эрэ кэтэһэр курдук көрөр буллаа Хас кэллин ахсын, хас дьарыктанын ахсын, эйигиттэн тугу эрэ кэтэһэр, эйигиттэн тугу эрэ күүтэр. Ол киһиэхэ сүрдээх маннык туох буолар, күүс туох эрэ сэниэ эбэр. Санааҕа санаа буолар. Да, оннук курдук буолар. Ол иһин оҕону кытта дьарыктанар сүрдээх үчүгэй. Отоҕолоор элбэх клиби достубутум буолла, элбэх ырыаны да оҥорбутум буолла. Онтон бу чуолаан бу Азия оҕолоро клиба хайдах оһолунна уонна туох уратылардаах эбит? Бу Азия оҕолорун клибигэр хөп мин бу бу миин кытта бииргэ үлэлиирим бу кэргэним кини элбэх төһүүрбүтэ көппүтэ диэххэ. Вообще бу ырыаны оҥорорго кини элбэх төһүүрбүтэ хөп. Мин буллар атын куорат кэҥин баар этим ол саҕана. Онтон сүрдээх интэриэһинэй тэрээһин буолла диэхпин баҕарам тоҕо хана бу автобуһунан илдьэн аҕалаан элбэх пойоҕун умуһаан хастар этэй сүүрбэлэр да түөрдөн элбэх пойоҕун биһончоҕо да элбэх пойоҕун сүүрдэн көтүтэн бииргэ түмэн сүрдээх туох була оҕо туга туох булла дьэ. Сразу билдетиң да кини истибэт булла. Олен этилери бардын түмүөххэ наада, көрүөххэ наада. Шөй бардык бу үрдэл паркаға хаамай өйдөөн хаалбыттар диэн пицца ылбыттар тугар Ото күнү быһа дьоле. Оннуктарын өйдөөн өйдөөбүттэр этэ. Онон шөй ырыа табыллан таҕыста диэхпин баҕарабын. Интриэнэй Бу эфиргэ таҕыстааны баас да көрөрүм. Бүгүн көстүү аҕайах. Туруоруммут сылгытын иһиттигит, ото 100% олох барыта табылынна дии санаатыгыт. Оттон хин сайыны быһа монтажтаатыбыт. Онуттан үчүгэй, үчүгэй баҕайы. Кили бэйэтэ устуута төһө өрөтэй? Ый. Отон түргэнник 12 чеккен деле курдук устууппут. Түргэнник оҥорбуппут. Барыта били сорукпутугар хаяммыт. Баттаһаатааммыт. Улуустан оҕолор эмиэ кыттыыны ыллар чоҕуна. Бу Провойс ансамбль хомуйбут оҕолорунан эрэ таҕыстыбыт. Инньэ гынан арааһынай национальностаах оҕолор игин бал интэриэһинэй баҕайы. Бары биирдии бэйэлэрэ маны индивидуальный оҥостон кэлбиттэрэ хайаабыттара олус үчүгэй. Уонна оҕо хас биирдии оҕо хирэйин барытын көрдөрө сатаатыбыт. Бу бэйэлэрин көрөхтөрө дии. Бу студия бу бу ырыаҕа кыттыбыт оҕолор кырдьык араас национальностаах оҕолор бааллара. Эмиэ туохтан оройунтан эмиэ кэлбит оҕолор бааллар. Хоту оройунтан кэлбит эмиэ оҕолор бааллар. Бу ровно сайын бу лааҕыр бириэмэтигэр бу лааҕыр буолбута, онно кэлбит оҕолор бары кытыннахтара дьэ. Түбэһиннэрэн. Тодоордуһуу ил-эйэ билиэтэ буолар эмиэ. Онон бэйэбит оҕолорбут эмиэ бааллар, уһуннук сылдьар оҕолорбут, куорат оҕолоро. Өйдөбүл буолан хаалар кинилэргэ, холобура бу клипка уһуллаан, оны үйэтитии болар буоллаа дии, улаатымман көрөхтөрө дии бэйэлэрин, маннык кыттыбыппыт диэн. Онуттан туох бу хаамай сүрүнэ диэн Бэҕэт режиссердаатыгыттар. Режиссербут буолан биһиги Михаил Степанов буолар. Ити Азия оҕолор оонньууларын аһабыллытын оҥорбут режиссер. Онуттан манна республикаҕа билин эмиэ киэҥник биллэр. Колледж культуры преподавателэ. Бэйэтин хамаандатын олус түргэнник аҕалан эмиэ түргэн матык туруораннар. Отон били профессионал буоллахтара кинилэр. Инньэ гынаннар барыта отой түргэн-түргэнник буолбута. Уонна хадара табыллыбыт уопсайынан саха сирин айылҕата көстөр, спорт көрүҥэ барыта көстөр, Азия оҕолоругар оонньонуллубут уоннаттан биһиги биһиэхэ эмиэ кыттыбыт оҕолору көрдөрө сатаатыбыт ити арыллыыны, эгин сабыллыыны били хаама өйдөнөн хаалбыт түгэннэри. Сөп тыла мелодията клип режиссерун ханатыахха сөбүйдэ кимнээх ыллыылларын. Оттон клиппыт режиссерско-постановочная группата буоллаана колледж культуры иһинэн буолар. Хаама сүрүн режиссер Михаил Степанов. Уонна буоллаан толорооччулартан Фил Стас Ноев, Фиеста уонна Пансаж буолаллар. Он таһынан өссө припев, ити оҕолор толорор припевтарын Инна Донская уонна Майя Максимова диэн кыргыттар хоруйбуттар. Ол 16 сыллаата буолла дии. Аранжировкатын буолана титрга көрөөрүҥ элбэхтэр онно. Мин билигин бу диэммин холобура сыыһатан кэбиһэм диэмин титрга барта хорулла сылдьар олус үчүгэйдик хаҥата хаҥардыллан биэрдэ Хаҥардыллан 16 сыллаахха хоруллубут арыйы уларыйда дии уларыйан булаа саҥардыллан биэрэн өссө үчүгэйдик тупсан диэбит курдук тыла-өһө эмиэ үчүгэй баҕайы толорооччулар бэйэлэрэ суруйбут буоланнар били бэйэлэригэр оҥордохторо дии инньэ гынан туохтааны маннык туора игин хамсаныы туора тыллар хуохтар бэйэлэрин бэйэлэрэ оҥордохторо дии инньэ гынан Онон оҕолорбут эмиэ били ырдык баай эрэйдээхтэр оҕолор оҕо барыта кыраһыабай буоллаа дии ол иһин булана хаддар маннык барыта үчүгэйдик эргиир курдук табыллан хаалбыта Онон талисманнарбыт тигиннэрбит бэйэлэрэ тиийэн кэлэннэр кыттыбыттар Дети Азии талисманнара. Үчүгэй дии. Өйдөбүнньүк материал буолан оттон киэҥ араҥаҕа тарханыы турдаҕа дии. Дии бу бу маннык курдук оонньуулар буолан ааспыттара. Китигэнчэ 24 сыллаахха диэн. Ото бу клибинэн эрэ буолбакка хыл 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 бүтүөр диэри арааһынай элбэх материал тахса туруоҕа. Онуттан инникитин даҕаны дьон өйүгэр санаатыгар бу түгэннэр хаалыахтара диэммит эрэнэбит. Хаачыгай. Сөп, ылдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар-тутар үлэҕит айымньылаах, таһаардаах, кыайыылаах-хотуулаах буоллун. Өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ылыстаарыҥ. Бүгүн көрөөччүлэрбит Азия оҕолоро клибы көрүөхпүт иннигэр 2 час устата биһигинниин бииргэ буолбуккутугар ис сүрэхпититтэн ийэн-куйан туран махтанабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна сарсын сарсыарда эмиэ сарсыарда 7 чааска көрсүөхпүт. Билигин Дети Азии клип. Онон күндүрәшләрбит үмүт күнгү тэһиэхэ чөнөр түстээттин, туппукку тартыбустун, толкуйдаабыкка тара толлун, билигин Азия оҕолорун оонньууларын клибин көрүөххэйин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Океания сомоҕолоро, модун моҕоллоро, дохсун хоһун сорҕолоро, улуу уран уусу хаммытын курдук, чөл турук, чэгиэн курук, биир ньыгыл сутурук сорук, бу соруллубат сурук, бу биир бүтүн киһи омук, өссө биир үрдэл мутук, бу үрдүк үтэрээһин, дьон аймаҕы түмээһин, кэскили түстээһин, сир сүрэҕин истээһин, илэйэ ытык онньута, Азия ойута. Аламай уота үрдүкэ, көрө-көрөн күлүмнэс, кыыс сулуһа Азия оҕолоро бу күҥҥэ үрүҥ аламай уота доҕордуу норуоту түмэн килбэлэй, ким чулуутун Азия барыта биир ситимнэн. Азия мин сүрэҕим тэбиитинэн биир хана тэйэр тэтиминэн кэм дьыл кэлэр кэскилинэн эйэлээх ил өйгө кииритинэн Азия мин сүрэҕим тэбиитинэн биир хана тэйэр тэтиминэн кэм дьыл кэлэр кэскилинэн тутус бил эйэ уонна ил Между верхним и нижним миром есть средний мир. Там святые земли, моря и океаны. Вместе мы всегда во имя мира и добра. Нашим парусам помогут сильные ветра. Открой свое сердце, оно укажет твой путь. Всегда тебе поможет солнечный луч. Земля наша родная нам придает силы. Мы дети природы, и мы с ней едины. Сүүрбэ биир үйэ, олорон кэллибит бары биирбит 21 үйэ, билиилээхпит ол ситиһиибит ил-эйэ туһугар бэлэммит, элбэхпит киһи аймах дэнэбит, эрэнэбит сарсыҥҥы күҥҥэ этиҥ да эттин эстибэппит. Биһиги дьиэбит, биһи дойдубут, өйдөө ким умнубут, кини биир эрэ, ийэ айылҕа, көр бүгүн саҥа саһарҕа. Баҕа санааттан тыллар иэйии, тыллар мэйи талын үчүгэйи. Азия оҕолоро.